Ябгъонэрэшъхь. Цӏыфхэм шъыпкъагъэкӏэ Тхьэр зэрагъэлъэпӏэн фэе шӏыкӏэр. Апэрэ зэзэгъыныгъэм тетэу цӏыфхэм Тхьэр зэрагъэлъэпӏэн фэе шӏыкӏэм ехьылӏэгъэ унашъохэр щыӏагъэх. Цӏыфхэм аӏэкӏэ ашӏыгъэу Тхьэр зыщагъэлъэпӏэн чӏыпӏи щыӏагъ. Сыда пӏомэ унитӏу зиӏэ чэтэнгъэӏагъэ горэ агъэуцугъ, апэрэ унэу унэкӏоцӏ лъапӏэу зыфаӏорэм ыкӏоцӏы остыгъэ тетыпӏэр, ӏанэр, Тхьэм ыпашъхьэ агъэтӏылъыгъэ хьалыгъур щыӏагъэх. Пэӏухъо горэм ыкӏыбкӏэ унэкӏоцӏэу анахь лъапӏэу зыфаӏорэр щыӏагъ. Мэӏэшӏу зыпихырэ уцхэм ягъэстыпӏэу дышъэм хэшӏыкӏыгъэмрэ тыдэкӏи дышъэ зытебзэгъэ пхъуантэу Тхьэм ежьыррэ цӏыфхэмрэ азыфагу дилъхьэгъэ зэзэгъыныгъэм ипхъуантэу зыфаӏорэмрэ а унэ кӏоцӏым итыгъэх. Дышъэм хэшӏыкӏыгъэ хьакъу-шыкъоу мэнн зыцӏэ шхыныр зэрылъыр, Хьарун ибэщэу тхьапэхэр къызыпыкӏагъэр, мыжъобгъуитӏоу Тхьэм иунашъохэр зэрытхэр а пхъуантэм дэлъыгъэх. А пхъуантэм ышъхьагъкӏэ Тхьэм ищытхъушхо къэзыушыхьатрэ херувим зыфаӏорэ мэлэӏичхэр щытыгъэх. Ахэмэ атамэхэмкӏэ Тхьэм цӏыфхэм япсэкӏодхэр къызщафигъэгъурэ чӏыпӏэр къаухъумэщтыгъэх. Ау джы мы ӏофхэм зырызэу татегущыӏэн тлъэкӏыщтэп. Мы ӏофхэр мырэущтэу гъэпсыгъэхэу яӏоф ашӏэнэу дин пащэхэр апэрэ унэ кӏоцӏым ихьэ зэпытыщтыгъэх. Ау ятӏонэрэ унэ кӏоцӏым дин пэщэшхом нэмыкӏ зи ихьагъэп, ари илъэсым зэ нахьыбэу ихьэщтыгъэп. Ащ дэжьым къурмэныпхъэм ыл зыдимыхьэу ихьэщтыгъэп. А къурмэныр ежьым ипсэкӏодхэр ыпщыныжьынхэм паий, цӏыфмэ амышӏахэу ашӏэгъэ псэкӏодхэр ыпщыныжьынхэм паий ышӏыгъ. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ а гъэпсыкӏэмкӏэ къегъэнафэ. Унэ кӏоцӏэу анахь лъапӏэу уашъом щыӏэм ыдэжь кӏорэ гъогур зэрэӏумыхыгъэр а чэтэнгъэӏэгъэжъыр щэтыфэ. А ӏоф пстэуми джырэ лъэхъаным ӏофыр зытетыр къагъэлъагъо. Цӏыфхэм тынхэу Тхьэм фахьхэрэмрэ къурмэнхэу фашӏыхэрэмрэ агухэм якъэбзагъэ икъугъэу агъэхъун алъэкӏырэп. А тынхэри, а къурмэнхэри зэпхыгъэ ӏоф закъохэр шхэнми ешъонми яӏофрэ диным ехьылӏагъэу зэфэмыдэ шӏыкӏэхэу цӏыфхэм зызэрагъэкъэбзэжьынхэм яӏофрэ ары. Ахэр цӏыфхэм апкъ епхыгъэ унашъох, Тхьэм ӏофхэр зэкӏэ зэблехъужьыфэ, а унашъохэр щыӏэнхэ фэягъэ ныӏэп. Ау Христос джы щыӏэ ӏофышӏухэр къыздихьыхэзэ, дин пэщэшхо къэкӏуагъ. Мы дунаим тет чэтэнгъэӏагъэм нахьи нахь чэтэнгъэӏэгъэшхоу ыкӏи чэтэнгъэӏагъэ нахь икъугъэу щытым ыкӏоцӏ дин пэщэшхо ӏоф щешӏэ. А чэтэнгъэӏагъэр цӏыфхэм аӏэкӏэ ашӏыгъэ чэтэнгъэӏагъэу щытэп. Ащ къикӏырэр а чэтэнгъэӏагъэр мы дунаеу Тхьэм къыгъэхъугъэм щыщэп. Пчэнымрэ танэмрэ якъурмэныпхъэ лъыр зыдимыхьэу, ежьым ылъэу къащым щыкӏэкӏыгъэу, унэ кӏоцӏэу анахь лъапӏэу уашъом щыӏэм Христос джыри зэ имыхьажьынэу, зэ закъо ихьагъ. Арэущтэу ежьым ылъкӏэ мыкӏодыжьын шъхьафитныгъэ тигъэгъотызэ, тэ тшъхьэхэр ыщэфыжьыгъэх. Дин пащэхэм пчэнхэмрэ шкӏэхэмрэ якъурмэныпхъэ лъырэ чэм яжьэрэ цӏыфхэу Тхьэм ыдэжькӏэ мыкъабзэхэу щытхэм атыраутхэщтыгъэх, ахэр къабзэхэу хъужьынхэм пае. Ащ нахьи нахьыбэу лӏэныгъэр къызхэкӏырэ ӏофхэм тапыкӏыжьынэуи, щыӏэныгъэрэ шъыпкъагъэрэ зиӏэ Тхьэм тыфэлэжьэнэуи Христос ылъ тыгухэр егъэкъэбзэжьых. Христос щыкӏагъэ зи зимыӏэ къурмэныпхъэ икъугъэу щытым фэдэу, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэу сыдигъуи щыӏэм илъэкӏыныгъэкӏэ Тхьэм зыритыгъ. Джащ паий Христосыр ары Тхьэмрэ цӏыфхэмрэ азыфагу зэзэгъыныгъакӏэр дэлъэу зыгъэхъугъэр, Тхьэр зибынхэм ащыщ хъунхэу къызэджэгъэ цӏыфхэм мыкӏодыжьынэу щыт ӏахьэшӏоу къызэригъэгугъагъэхэр къалъысынхэм пае. Сыда пӏомэ цӏыфхэу апэрэ зэзэгъыныгъэм ыӏэчӏэгъ чӏэтхэу псэкӏод зышӏагъэхэм ашъхьэхэр Христос илӏэныгъэкӏэ ыщэфыжьыгъэх. Осыет щыӏэмэ, осыетыр къэзышӏыгъэр зэрэлӏагъэр къагъэшъыпкъэжьын фае. Сыда пӏомэ осыетыр зыбгъэцакӏэ хъущтыр ар къэзышӏыгъэр зылӏэрэ ужыр ары ныӏэп. Къэзышӏыгъэр псаумэ осыетыр бгъэцакӏэ хъущтэп. Ащ паий апэрэ зэзэгъыныгъэри бгъэцакӏэ хъун зэзэгъыныгъэу зыгъэхъугъэ закъор лъыр ары. Сыда пӏомэ пегъымбар Мусэ Тэурат хабзэм иунашъохэр зэкӏэ цӏыф пстэуми зарегъэӏум ыуж, цы плъыжь чӏапцӏэр иссоп зыцӏэ куандэм икъутамэхэм апишӏи, танэхэмрэ пчэнхэмрэ алъ псы игъусэу ышти, а къутамэхэмкӏэ тхылъымрэ цӏыф пстэумрэ атыриутхагъ. Мусэ етӏанэ къыӏуагъ, Мы лъыр ары зэзэгъыныгъэу Тхьэм унашъо къызэрэшъуфишӏыгъэм фэдэу шъузэредэӏун фаер къэзыгъэшъыпкъэжьырэр. Ащ фэдэуи чэтэнгъэӏагъэмрэ Тхьэр зэрагъэлъапӏэрэ псэуалъэ пстэумрэ лъы атыриутхагъ. Шъыпкъэ, Тэурат хабзэм зэритым фэдэу сыд щыщри къэнэгъэ шӏагъо щымыӏэу лъыкӏэ агъэкъэбзэжьы, къурмэнылъи хэмылъэу псэкӏод гъэгъуныгъэ щыӏэп. Христос къурмэныпхъэу зишӏызэ цӏыфхэм япсэкӏодхэр зэратрихыжьырэр. Арэущтэу а ӏофхэу сызтегущыӏагъэхэу уашъом щыӏэ ӏоф шъыпкъэхэм ашъо теплъэхэу щытхэр мы къурмэнхэмкӏэ агъэкъэбзэжьын фэягъэ. Ау уашъом щыӏэ ӏофхэм а къурмэнхэм анахьи нахь къурмэнышӏухэр яфэшъуашэх. Сыда пӏомэ цӏыфмэ ашӏыгъэ чэтэнгъэӏагъэу Тхьэр зыдэщыӏэ чӏыпӏэ шъыпкъэм Ышъо теплъэу щытыр арэп Христос зэрыхьагъэр, уашъоу Тхьэр зыдэщыӏэ чӏыпӏэ дэдэр ары зэрыхьагъэр, джы тэщ пае Тхьэм ыпашъхьэ ихьанэу. Дин пэщэшхор унэ кӏоцӏэу анахь лъапӏэу зыфаӏорэм илъэс къэс ежьым ылъ мыхъоу къурмэныпхъэм ылъ зыдихьэу ихьащтыгъ. Ау Христос уашъоу Тхьэр зыдэщыӏэ чӏыпӏэм зыфихьагъэр бэрэ къурмэныпхъэу зишӏыныр арэп, джыри зэ къурмэныпхъэ зимышӏыжьынэу зэ закъо къурмэныпхъэу зишӏыныр ары нахь. Арэущтэу щымытыгъэмэ, Тхьэм дунаир къызигъэхъугъэм щегъэжьагъэу Христос бэрэ ыщэчын фаеу хъущтыгъ. Ау ежьым къурмэныпхъэу зызэришӏыгъэмкӏэ псэкӏодыр ыгъэкӏодынэу джы лъэхъанхэм якӏэух дэжь джыри зэ къэмылъэгъожьынэу зэ закъо къэлъэгъуагъ. Цӏыф пстэури зэ лэжьэн фаех, етӏанэ Тхьэм хьыкум атришӏыхьащт. Ащ фэдэуи цӏыфыбэмэ япсэкӏодхэр атрихыжьынхэу Христоси зэ закъо къурмэныпхъэу зишӏыгъ, етӏани зэ къэлъэгъожьыщт. Къызылъэгъожькӏэ цӏыфхэм япсэкӏодхэр атрихыжьынхэу арэп къызфэкӏощтыр, цӏыфхэу ежьыр къызэрэкӏожьыщтым щыгугъыхэу паплъэхэрэр мыкӏодыхэу къыгъэнэжьынхэу ары нахь. Япшӏэнэрэшъхь. Тэурат хабзэр ӏофышӏухэу къэкӏощтхэм яжьаоу щытыгъэ ныӏэп, а ӏофышӏухэр зэрэщытыщтхэри шъыпкъагъэкӏэ къыгъэлъэгъон ылъэкӏыщтыгъэп. Арышъ, а къурмэн дэдэхэу илъэс къэси ашӏы зэпытыщтыгъэхэмкӏэ цӏыфхэу Тхьэм пэгъунэгъу хъунхэу фаехэр Тэурат хабзэм Тхьэм ыдэжькӏэ зи шъыпкъагъэ зи щыкӏагъэ зимыӏэ цӏыф икъугъэхэу ыгъэхъунхэ ылъэкӏыщтыгъэп. Ар ылъэкӏыщтыгъэмэ цӏыфхэм къурмэншӏыныр ханэжьыщтыгъ. Сыда пӏомэ Тхьэм пэгъунэгъу хъунхэу фаехэр а къурмэнхэмкӏэ къабзэу хъущтыгъэхэмэ, япсэкӏодхэр агухэмкӏэ зыдашӏэжьыщтыгъэхэп. Ау а къурмэнхэм илъэс къэси япсэкӏодхэр агу къагъэкӏыжьыщтыгъэх, сыда пӏомэ шкӏэхэмрэ пчэнхэмрэ алъ цӏыфхэм япсэкӏодхэр атрихын ылъэкӏыщтэп. Арышъ, Христос мы дунаим къытехьанэу зэхъум, ащ Тхьэм мырэущтэу риӏуагъ, Къурмэнхэми тынхэми уафэягъэп, ау пкъы къысфэбгъэхьазырыгъ. Цӏыфхэм машӏокӏэ агъэстырэ къурмэнхэри, япсэкӏодхэр зытырахынхэм пае ашӏырэ къурмэнхэри игъоу плъытагъэхэп. Етӏанэ сэ сӏуагъэ, О Тхьэ, мары узыфаер згъэцэкӏэнэу сыкъэкӏуагъ уитхылъ сикъэбар зэритым фэдэу. Христос арэущтэу къызеӏом, ыпэрапшӏэу къыӏуагъэхэр мыхэр ары, Къурмэнхэми, тынхэми, цӏыфхэм агъэстырэ къурмэнхэми, япсэкӏодхэр зытырахынхэм пае ашӏырэ къурмэнхэми уафэягъэп ыкӏи игъоу плъытагъэхэп. Цӏыфхэм а къурмэнхэр Тэурат хабзэм иунашъо тетэу ашӏыщтыгъэ пэтми, Христос арэущтэу къыӏуагъ. Етӏанэ мырэущтэу къыӏуагъ, О Тхьэ, мары узыфаер згъэцэкӏэнэу сыкъэкӏуагъ. Арэущтэу Христос апэрэ ӏофхэр зыбгъукӏэ ригъэзэкӏыгъэх, ахэмэ ачӏыпӏэ ятӏонэрэ ӏофыр ригъэуцоным пае. Исус Христос Тхьэр зыфэягъэр зэригъэцэкӏагъэм пае, ежьым ыпкъ зэ закъо къурмэныпхъэу зэришӏыгъэмкӏэ джыри зэ къурмэныпхъэу ымышӏыжьынэу тыгухэр ыгъэкъэбзэжьыгъэх. Хэтрэ дин пащи идин пэщэ ӏоф мафэ къэс ешӏэ. А къурмэн дэдэхэу цӏыфмэ япсэкӏодхэр атезыхын зымылъэкӏхэрэр ешӏы зэпытых. Ау Христос цӏыфмэ япсэкӏодхэр егъашӏэм ыпщыныжьыпэнхэм пае, зы къурмэныпхъэ закъо зешӏ ужым, Тхьэм иджабгъукӏэ щысынэу готӏысхьагъ. А уахътэм къыщегъэжьагъэу Христос пэплъэ, ипыйхэр Тхьэм ащ лъэгукӏэтын зыфишӏыщт мафэм. Арэущтэу зэ закъо къурмэныпхъэу зэришӏыгъэмкӏэ зыгу къабзэ хъухэрэм егъашӏэм Тхьэм ыдэжькӏэ зишъыпкъагъэ зи щыкӏагъэ зимыӏэ цӏыф икъугъэхэу ыгъэхъугъэх. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏи мы ӏофымкӏэ къытфеушыхьаты, сыда пӏомэ ыпэрапшӏэу мырэущтэу къеӏо. Зиусхьаным къеӏо, А мафэхэм ауж зэзэгъыныгъэу сэррэ ахэмрэ тазыфагу дэслъхьащтыр мыры. Сиунашъохэр ахэмэ агухэм арыслъхьащтых, ашъхьэхэми арыстхэщтых. Етӏанэ къеӏо, Япсэкӏодхэри бзэджагъэу ашӏагъэхэри сыгу изгъэлъыжьыщтхэп. Тхьэм цӏыфмэ япсэкӏодхэр зэрафигъэгъугъэхэм пае, ахэр апщыныжьынхэм фэшӏ къурмэн ашӏынэу щыкӏагъэ яӏэжьэп. Тхьэм пэблагъэ тыжъугъэхъу. Арышъ, тшыхэр, Исус ылъэу къащым щыкӏэкӏыгъэм пае, чӏыпӏэ лъапӏэу Тхьэр зыдэщыӏэм гушхоныгъэкӏэ тихьан тлъэкӏыщт. Сыда пӏомэ Исус ыпкъ къурмэныпхъэу зэришӏыгъэмкӏэ, щыӏэныгъэ тиӏэ зыгъэхъурэ гъогукӏэу пэӏухъом блэкӏырэр къытфыӏуихыгъ. Тхьэм иунагъо зыӏэ илъ дин пэщэшхо тиӏ. Арышъ, Исус ылъ тыгухэм атриутхэзэ, тыгухэмкӏэ зи мыхъун зыдэтымышӏэжьынэу зэригъэкъэбзэжьыгъэхэм паий, тпкъыхэр псы къабзэкӏэ зэрэтхьакӏыгъэхэм паий, тыгухэм шъыпкъагъэрэ шӏошъхъуныгъэшхорэ арылъхэу Тхьэм пэгъунэгъу тыжъугъэхъу. Арышъ, тызщыгугъыхэу, тызпаплъэрэ ӏофышӏухэу цӏыфхэм зигугъу афэтшӏыхэрэм тыкъызэкӏэмыкӏожьэу татетэу тарыжъугъакӏу, сыда пӏомэ а ӏофышӏухэмкӏэ тыкъэзыгъэгугъэгъэ Тхьэм шъыпкъагъэ иӏэшъ ары. Шӏулъэгъуныгъэ тыгухэм арылъынэуи, шӏушӏэныгъэхэм тапылъынэуи тызэрэгъэгушхоу тызэкӏэлъыжъугъэплъыжь. Цӏыф заулэмэ зэряхабзэ фэдэу тызэӏукӏэныр хэтэшъумыгъан, ау тызэрэжъугъэгушху. Зиусхьаным имафэ нахь къэблэгъагъэу зэрэшъулъэгъурэм пае нахьи нахьыбэу шъузэрэгъэгушхон фае. Шъыпкъагъэр зэдгъэшӏагъэу, тыфаеу псэкӏодшӏэным тыпылъмэ, типсэкӏодхэр тезыхын къурмэныпхъэ щыӏэжьэп. Ау щынэгъо унашъоу Тхьэм къытыришӏыхьащтымрэ Тхьэм пэуцухэрэр зыгъэстыщт мэшӏошхомрэ къытпэплъэх. Пегъэмбар Мусэ и Тэурат хабзэ едэӏунэу зымыдэрэм шыхьатитӏум е шыхьатищым къаӏорэмкӏэ гукӏэгъу фамышӏэу укӏ тыралъхьащтыгъ. Ау цӏыфэу Тхьэм Ыкъо зыгъэпыутырэм Тхьэм ащ нахьи бэкӏэ нахь къин ригъэпщыныжьыщт. Сыда пӏомэ а цӏыфым Христос ылъэу Тхьэм изэзэгъыныгъэ зыгъэшъыпкъэжьыгъэу а цӏыфым ыгу зыгъэкъэбзэжьыгъэм пкӏэ имыӏэу елъытэ, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэу зынэшӏу тэ къытщызыфэрэми ыгу хегъэкӏы. Сыда пӏомэ Зиусхьанэу мырэущтэу зыӏуагъэр тэшӏэ, Цӏыфхэм ябзэджагъэ языгъэпщыныжьыщтыр сэры, яфэшъуашэ язгъэгъотыжьыщт. Етӏани къыӏуагъ, Зиусхьаным ежь ицӏыфхэм хьыкум атришӏыхьащт. Мыхъо-мышӏагъэ зэрэпшӏагъэм пае щыӏэныгъэ зиӏэ Тхьэм ыӏэмычӏэ уифэныр сыдэу щынэгъошхуа! Блэкӏыгъэ мафэхэу Тхьэм икъэбар къыжъугурыӏонэу инэфынэ къызышъутепсагъэхэр шъугу къэжъугъэкӏыжьых. Игъогу шъукъызэкӏэмыкӏожьэу шъурыкӏоу а мафэхэм къинышхуабэхэр шъущэчыщтыгъэх. Загъорэ цӏыфмэ апашъхьэ къыщышъохъоныщтыгъэх, гузэжъогъуми шъухадзэщтыгъ, загъори арэущтэу зыдэзекӏуагъэхэм гъусэ шъуафэхъущтыгъ. Хьапсэчӏэсхэми къин адэшъущэчыщтыгъ. Цӏыфмэ шъуимылъку зэрэшъутырахыгъэр шъуигуапэу шъудэщтыгъ, сыда пӏомэ ащ нахьи нахь мылъкушхоу мыкӏодыжьыщтыр уашъом зэрэщышъуиӏэр шъушӏагъэшъ ары. Арышъ, гушхоныгъэу шъуиӏэр хэшъумынэжь, сыда пӏомэ гушхоныгъэ зиӏэхэм яӏахьышӏу иныщт. Тхьэр зыфаер зыжъугъэцакӏэ ужым, шъукъызэригъэгугъэгъэ ӏахьышӏур жъугъотыным пае, теубытэныгъэ шъуиӏэн фае. Сыда пӏомэ Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу, Бэ дэдэ темышӏэу къэкӏощтыр мыгужъоу къэсыщт. Шӏошъхъуныгъэ зэриӏэм пае садэжькӏэ шъыпкъагъэ зиӏэр псэущт. Ау а цӏыфыр къызэкӏэкӏожьмэ, ащ сыгу еӏущтэп. Ау зызыгъэкӏодхэу къызэкӏэкӏожьхэрэм тащыщэп. Шӏошъхъуныгъэм игъогу тырэкӏо, арэущтэуи зэрэщытым пае тымыкӏодэу Тхьэм тыкъегъэнэжьы. Япшӏыкӏузэнэрэшъхь пасэм цӏыфхэр Тхьэм щыгугъыхэу зэрэщытыгъэхэр. Шӏошъхъуныгъэр зыфэдэр ӏофхэу тызщыгугъыхэу тызпаплъэхэрэр зэрэдгъотыщтхэр тшӏэныр ары, тымылъэгъурэ ӏофхэм тицыхьэ ателъынри ары. Пасэм дунаим щыпсэущтыгъэ цӏыфхэм шӏошъхъуныгъэ яӏэу зэрэщытыгъэм пае, Тхьэр шыхьатышӏу афэхъугъ. Шӏошъхъуныгъэ зэрэтиӏэм пае, Тхьэм дунаир игущыӏэкӏэ къызэригъэхъугъэр зэхэтэшӏыкӏы. Арэущтэу цӏыфым ынэкӏэ ылъэгъурэр ынэкӏэ ымылъэгъурэм къыхэкӏыгъ. Авел шӏошъхъуныгъэ иӏэу зэрэщытыгъэм пае Каин къурмэнэу ышӏыгъэм нахьи нахь къурмэнышӏу ышӏыгъ. Тхьэм Авел итынхэр зедэхэм, Авел шӏошъхъуныгъэ иӏэу зэрэщытыгъэм пае, шъыпкъагъэ иӏэу зэрэщытыгъэмкӏэ Тхьэр ащ шыхьат фэхъугъ. Авел дунаим ехыжьыгъ, ау шӏошъхъуныгъэ иӏэу зэрэщытыгъэм пае джыри къэбар къытфехьы. Енох шӏошъхъуныгъэ иӏэу зэрэщытыгъэм пае Тхьэм ащ лӏэныгъэр римыгъэлъэгъоу уашъом дихьыежьыгъ. Тхьэм ар уашъом зэрэдихьыежьыгъэм пае цӏыфхэм ар агъотыжьын алъэкӏыгъэп. Енох уашъом дихьыеным ыпэкӏэ, Тхьэм ыгу ащ зэреӏугъэмкӏэ, Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэр шыхьат фэхъух. Цӏыфым шӏошъхъуныгъэ имыӏэмэ, Тхьэм ыгу ащ къеӏущтэп, сыда пӏомэ хэти Тхьэм пэблагъэ хъунэу фаем Тхьэр зэрэщыӏэмкӏи, Тхьэм игъогу лъыхъухэрэм яӏахьышӏу зэраритырэмкӏи шӏошъхъуныгъэ иӏэн фае. Къэкӏощт ӏофхэу цӏыфхэм амылъэгъугъэхэм яхьылӏагъэу Тхьэм Нухьэ зызэхырегъэшӏыкӏым, Нухьэ шӏошъхъуныгъэ иӏэу зэрэщытыгъэм пае, Тхьэм щыщыни иунагъо мыкӏодэу къыгъэнэжьыным пае къухьэр ышӏыгъ. Нухьэ шӏошъхъуныгъэу иӏэу щытыгъэмкӏэ дунаим ицӏыфхэм ямысагъэ нафэу ышӏыгъ. Шӏошъхъуныгъэ иӏэу зэрэщытыгъэм паий, Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ ащ шъыпкъагъэ иӏэу зэрилъытагъэр иӏахьышӏоу хъугъэ. Тхьэр Ибрахьимэ иӏахьышӏу къылъысыщт хэгъэгум кӏонэу къызеджэм, Ибрахьимэ шӏошъхъуныгъэ иӏэу зэрэщытыгъэм пае, Тхьэм едэӏуи, зыдэкӏощтыр ымышӏэу щытыгъэ пэтми, гъогум техьагъ. Шӏошъхъуныгъэ иӏэу зэрэщытыгъэм пае, Тхьэм къыритынэу къызэригъэгугъэгъэ хэгъэгум хымэм фэдэу щыпсэущтыгъ. А хэгъэгум хымэм фэдэу Ибрахьимэ чэтэнгъэӏагъэхэм ачӏэсэу щыпсэущтыгъ, Исхьакъи Якъуби чэтэнгъэӏагъэхэм ачӏэсыгъэх. Тхьэм Ибрахьимэ къызэригъэгугъэгъэ ӏэхьышӏур ащ игъусэхэу ахэми къалъысынэу щытыгъ. Арэущтэу Ибрахьимэ чэтэнгъэӏагъэхэм ачӏэсыгъ. Сыда пӏомэ къэлэшхоу Тхьэм ыгъэпсыгъэу, ыгъэуцугъэу мыкӏодыжьын лъапсэхэр зиӏэм паплъэщтыгъ. Сарэ сабый хэмыкӏэу ыкӏи ыныбжь блэкӏыгъэу щытыгъэ пэтми, шӏошъхъуныгъэ иӏэу зэрэщытыгъэм пае, сабый къыхэкӏынэу Тхьэм кӏуачӏэ къыритыгъ, сыда пӏомэ Тхьэу зигущыӏэ езытыгъэр зэрэшъыпкъэр Сарэ ышӏэщтыгъ. Арэущтэу лӏэныгъэм пэгъунэгъу хъугъэ пэтми, а лӏы закъом бынхэу къытехъукӏыгъэхэр уашъом ит жъуагъохэм япчъэгъабэ фэдизэу бэ хъущтыгъэх, хыӏушъом ӏулъэу умылъытэшъунэу щыт пшахъоми фэдизэу бэ хъущтыгъэх. Мы цӏыфхэр зэкӏэ шӏошъхъуныгъэ яӏэу лӏагъэх. Тхьэм ӏофхэу къызэригъэгугъагъэхэр агъотыгъэхэп, ау чыжьэкӏэ ахэр алъэгъухи ащыгушӏукӏыгъэх. Мы дунаим тыхымэхэу ыкӏи тыхымэхэсхэу тытет къаӏуагъ. Арэущтэу зыӏохэрэм яхэгъэгу шъыпкъэ ыуж зэритхэрэр къагъэнафэ. Хэгъэгоу зэрыкӏыжьыгъэхэр арыгъэмэ, агу илъыгъэр агъэзэжьынэу игъо фифэщтыгъэх. Ау хэгъэгу нахьышӏу горэм кӏэхъопсыщтыгъэх, ар уашъом щыӏэ хэгъэгур ары. Арышъ, ежьхэм я Тхьэкӏэ зеджэхэкӏэ, Тхьэр атеукӏытыхьажьырэп, сыда пӏомэ ахэмэ зы къалэ афигъэпсыгъ. Тхьэм Ибрахьимэ ишъыпкъагъэ зегъэунэфым, Ибрахьимэ шӏошъхъуныгъэ иӏэу зэрэщытыгъэм пае Исхьакъ къурмэныпхъэу къыхьыгъ. Исхьакъ къытехъукӏынэу цӏыфхэр ары о уибын шъыпкъэхэкӏэ зэджэщтхэр ыӏозэ, Тхьэм Ибрахьимэ къыгъэгугъагъэ пэтми, Ибрахьимэ ыкъо закъор къурмэн ышӏынэу хьазырэу щытыгъ. Сыда пӏомэ Тхьэм Исхьакъ лӏагъэхэм къахигъэтэджыкӏыжьын зэрилъэкӏыщтым Ибрахьимэ щыгугъыщтыгъ. Исхьакъи лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьыгъэу Ибрахьимэ зэригъотыжьыгъэр пӏоми хъун. Исхьакъ шӏошъхъуныгъэ иӏэу зэрэщытыгъэм пае, Тхьэм къэкӏощт уахътэм Якъубэрэ Исаврэ ынэшӏу къызэращифэщтыр ариӏуагъ. Якъуби шӏошъхъуныгъэ иӏэу зэрэщытыгъэм пае, лӏэн зэхъум Юсыф ыкъохэм ащыщэу хэти Тхьэм ынэшӏу къызэрэщифэщтыр риӏуагъ, ибэщи зытыригъакӏэзэ, Тхьэм щытхъу фишӏыгъ. Юсыфи шӏошъхъуныгъэ иӏэу зэрэщытыгъэм пае, илӏэгъу къызэсым, израил цӏыфхэр Мысырым къызэрикӏыжьыщтхэм игугъу къышӏыгъ, ихьэдэ къупшъхьэхэри зычӏалъхьажьын фаемкӏэ унашъо къышӏыгъ. Пегъэмбар Мусэ ятэ-янэхэм шӏошъхъуныгъэ яӏэу зэрэщытыгъэм пае, Мусэ къызэхъум, мэзищым агъэбылъыгъ, сыда пӏомэ сабыир зэрэдахэр алъэгъугъ, пачъыхьэ фараоным иунашъуи щыщынэщтыгъэхэп. Муси шӏошъхъуныгъэ иӏэу зэрэщытыгъэм пае, ины зэхъум, пачъыхьэ фараон ипхъорэлъфыкӏэ къеджэнхэу ыдэщтыгъэп. Псэкӏодшӏэнымкӏэ зы охътэ кӏакокӏэ зигъэтхъэжьыным нахьи, Тхьэм ицӏыфхэм къин адищэчыныр нахь къыштагъ. Мысырым имылъку пстэуми анахьи Христос пае ежьыр агъэпыутыныр нахь баиныгъэу ылъытэщтыгъ, сыда пӏомэ ӏахьышӏоу къылъысыщтым еплъыщтыгъ. Шӏошъхъуныгъэ иӏэу зэрэщытыгъэм пае, пачъыхьэм игубжыныгъэ щымыщынэу Мысырым икӏыжьыгъ, цӏыфхэм амылъэгъурэ Тхьэр ылъэгъоу зэрэщытыгъэм фэдэу теубытэныгъэ ыгу илъыгъ. Мусэ шӏошъхъуныгъэ иӏэу зэрэщытыгъэм пае, израиль цӏыфмэ Пасхъэ мэфэкӏ мэфэшхор апэ дэдэу аригъэгъэлъэпӏагъ. Япчъэхэми лъы атыраутхэнэу унашъо афишӏыгъ, зыгъэкӏодырэ мэлэӏичым ящыпэрылъфхэр ымыгъэкӏодынхэм пае. Израиль цӏыфхэм шӏошъхъуныгъэ яӏэу зэрэщытыгъэм пае, чӏыгу гъушъэм рыкӏохэрэм фэдэу хы Плъыжьым зэпырыкӏыгъэх, ау мысыр цӏыфхэри зэпырыкӏынхэу зыфежьэхэм, зэкӏэри ытхьалагъэх. Израиль цӏыфхэм шӏошъхъуныгъэ яӏэу зэрэщытыгъэм пае, Ерихон къалэр мэфиблым къызакӏухьэ ужым къалэм идэпкъ къызэхэуагъ. Бзылъфыгъэ хэтакӏоу Раав шӏошъхъуныгъэ иӏэу зэрэщытыгъэм пае, шӏошъхъуныгъэ зимыӏэхэм адэкӏодыгъэп, сыда пӏомэ пый плъакӏохэр игуапэу ригъэблэгъагъэх, нэмыкӏ гъогукӏи къалэм дищыжьыгъэх. Джыри сыд сӏона? Гедеон, Варак, Самсон, Иеффэ, Даутэ, Самуел, адрэ пегъымбархэм якъэбар къэсӏонэу игъо сыфифэрэп. Ахэмэ шӏошъхъуныгъэ яӏэу зэрэщытыгъэм пае, нэмыкӏ пачъыхьагъухэм атекӏуагъэх, зэфагъэри агъэпсыгъ, Тхьэм къызэригъэгугъэгъэ ӏофхэри яӏэ хъугъэх. Аслъанхэм ажэхэр агъэпытагъэх, мэшӏошхохэри агъэкӏосагъэх, сэшхохэми къаӏэпыкӏыжьыгъэх. Кӏуачӏэ ямыӏэу щытыгъэ пэтми, кӏуачӏэ яӏэ хъугъэ. Заомкӏэ лъэкӏыныгъэ яӏэ хъугъэ, хымэхэм ядзэхэри рафыжьыгъэх. Бзылъфыгъэхэм ялӏагъэхэр къэхъужьыгъэхэу агъотыжьыгъэх, Тхьэм къызигъэтэджыжьхэкӏэ щыӏэныгъэ нахьышӏур агъотыным пае, нэмыкӏхэм Тхьэр агъэпцӏэнэу зэрамыдагъэм пае, япыйхэм атӏупщыжьыгъэхэп. Арэущтэу зэхъум, япыйхэм ахэмэ къин арагъэщэчзэ аукӏыгъэх. Цӏыфхэр ахэмэ ащыщхэм яхъонхэзэ, къамыщкӏэ яохэзэ къин арагъэщэчыгъ, етӏанэ ӏэхъу-лъэхъу атыралъхьи хьапсым чӏадзагъэх. Цӏыф заулэхэми мыжъохэкӏэ яохэзэ аукӏыгъэх, заули пхъэм фэдэу зэпахыгъэх, заули сэшхокӏэ аукӏыгъэх. Шӏошъхъуныгъэ зиӏэ цӏыфхэм мэлышъорэ пчэнышъорэ ащыгъхэу къакӏухьащтыгъ, щыкӏагъэ яӏэу щытыгъ, гузэжъогъум хэтыщтыгъэх, цӏыфхэм ахэмэ лые къарахыщтыгъ. Ахэмэ яшӏугъэ мы дунаим ифэшъуашэу щытыгъэп, шъоф нэкӏхэмрэ ӏуашъхьэхэмрэ къакӏуахьыщтыгъэх, гъочӏэгъхэмрэ ӏошъхьэ тӏуакӏэхэмрэ ащыпсэущтыгъэх. Ау шӏошъхъуныгъэ яӏэу зэрэщытыгъэм пае Тхьэр шыхьатэу ахэмэ зэкӏэ афэхъугъэми, Тхьэм ежь ицӏыфхэр къызэригъэгугъэгъэ ӏофхэр агъотыгъэхэп. Сыда пӏомэ Тхьэм ыгу хэлъыгъэр тэркӏэ нахьышӏу. Ахэр тимыгъусэхэмэ, ежьым дэжькӏэ зишъыпкъагъэ зи щыкӏагъэ зимыӏэ цӏыф икъугъэхэу зэрэмыхъущтхэр ары. Япшӏыкӏутӏонэрэшъхь. Тхьэм ибынхэр зэригъэдаӏохэрэр. Арышъ, ащ фэдэ шыхьат купышхо тапэ итэу зэрэтиӏэм пае, сыд фэдэрэ хьылъэу телъымрэ псэкӏодэу тызышӏуанэрэмрэ зытетэжъугъэдзыхи, теубытэныгъэ тиӏэу зэпэчъэныгъэу тапэ илъым тырыжъугъачъ. Исус тынэхэр тетэжъугъэгъэтых, ежьыр ары шӏошъхъуныгъэм игъогу тытезыгъахьэу, пащэ къытфэхъоу тишӏошъхъуныгъэ зи щыкӏагъэ имыӏэу икъугъэу зыгъэхъурэр, Гушӏуагъоу ыпашъхьэ илъыгъэм пае цӏыфхэм къащым зэрэтыраӏулӏагъэм икъин ащ ыщэчыгъ, къащым иемыкӏуми еплъэу щытыгъэп, Тхьэм итӏысыпӏэ лъапӏи иджабгъукӏэ щыготӏысхьагъ. Шъуемызэщыным ыкӏи шъугу шъумыгъэкӏодыным пае Исус шъуегупшыс. Псэкӏодышӏэ цӏыфхэу ежьым ыуджэгъущтыгъэхэм сыдэу къинышхуа рагъэщэчыгъэр! Псэкӏодым шъуебэнызэ, лъы къышъукӏэкӏыфэ шъупэуцужьыгъэгоп. Тхьэм ибынхэу къышъуаджэу шъузэригъэгушхорэр шъущыгъупшагъ. Сибын, Зиусхьаным узигъэдаӏокӏэ, пхъэтэпэмыхь умышӏы, ежьыр къызыогыйкӏи угу умыгъэкӏоды, сыда пӏомэ Зиусхьаным шӏу ылъэгъурэр егъэдаӏо, хэти ибын фэдэу ыдэрэми къин регъэщэчы. Арышъ, Тхьэм шъузигъэдаӏокӏэ, теубытэныгъэ зижъугъаӏ, ибынхэу шъузэрэщытым пае, Тхьэр арэущтэу къыжъудэзекӏо. Сыда пӏомэ тым ымыгъэдаӏорэ бын щыӏа? Тхьэм ибын пстэури зэригъэдаӏохэрэм фэдэу шъуимыгъэдаӏомэ, ибынхэм шъуащыщэп, бзэджэрылъфмэ шъуафэдэ нахь. Ащ нэмыкӏэу мы дунаемкӏэ тятэхэм тагъэдаӏомэ, лъытэныгъэ афытиӏ. Тыщыӏэным пае Тятэ лъапӏэу уашъом щыӏэм ащ нахьи нахьыбэу тыфэӏорышӏэн фае. Ахэмэ охътэ кӏаком пае игъоу зэралъытагъэм фэдэу тагъэдаӏощтыгъ, ау Тхьэм ежь илъэпӏагъэкӏэ ӏахьэ тиӏэным пае ишӏуагъэ къытигъэкӏынэу тегъэдаӏо. Зыгорэм тызигъэдаӏокӏэ тигуапэ хъурэп, тигуаоу мэхъу нахь. Ау ыужкӏэ Тхьэм зэригъэдаӏохэрэмкӏэ ыгъэсэгъэ цӏыфхэм шӏоу ащ къафыхэкӏырэр шъыпкъагъэмрэ гупсэфыныгъэмрэ ары. Арышъ, шъо шӏэхэу къелэлэхыхэрэмрэ лъэкӏыныгъэ зыхэмылъыжь лъэгуанджэхэмрэ кӏуачӏэ ахэжъугъэлъ, цӏыф лъащэр нахь ӏае шъумыгъэхъоу, хъужьыным пае гъогу занкӏэм шъурыкӏу. Тхьэм ынэшӏу щыфэныгъэр пхъэтэпэмыхь шъумышӏы. Цӏыф пстэуми шъузэрагурыӏонми, гукъэбзагъэри зэрэшъуиӏэнми ыуж шъуит. Сыда пӏомэ гукъэбзагъэ имыӏэу зыми Зиусхьаныр ылъэгъущтэп. Шъуащыщэу зыми Тхьэм ынэшӏу щыфэныгъэ зэрэзыхимыгъэныным шъуфэсакъ. Зиягъэ къакӏорэ лъэпсэ дыджэу цӏыфыбэхэр зыгъэушӏоирэр къышъухэкӏынэу орэмыхъу. Шъуащыщэу зи зинэ зышӏэрэ цӏыфхэм ащыщэу орэмыхъу, Исав къо нахьыжъым фитыныгъэу иӏэу щытыгъэхэр шхын закъом пае ыщагъэх. Етӏани, зэрэшъушӏэрэм фэдэу Тхьэм ынэшӏу къыщифэнэу Исав ятэ Тхьэм ригъэлъэӏунэу фэягъ, ау ятэ фидагъэп. Исав гъызэ ятэ елъэӏугъэми, ащ ыӏогъагъэм тыригъэкӏышъугъэп. Шъузнэсын шъулъэкӏынэу машӏом ыстырэ къушъхьэм ыдэжь шъукъэкӏуагъэп. Шӏункӏым, мэзахэм, жьыбгъэшхом, бжъэмыешхом ымакъэ, гущыӏэ макъэм адэжьи шъукъэкӏуагъэп. Тхьэм ымакъэ зэхэзыхыгъэхэр джыри къадэмыгущыӏэжьынэу елъэӏугъэх, сыда пӏомэ а макъэм къыӏогъэ унашъор ащэчын алъэкӏыгъэп. Хьакӏэ-къуакӏэри къушъхьэм нэсымэ мыжъокӏэ е щэбзащэкӏэ шъуукӏын фае. Къафэлъэгъуагъэр щынэгъошхуагъэти, пегъэмбар Муси сэщынэ ыкӏи сэкӏэзэзы къыӏуагъ. Ау шъо Шъукъыздэкӏуагъэр Сион ӏуашъхьэр ары, щыӏэныгъэ зиӏэ Тхьэм икъэлэшхоу, уашъом щыӏэ Ерусалимэу мин пчъагъэу мэлэӏичхэр зыдэщыӏэри ары. Тхьэм иапэрэ бынхэу уашъом щыӏэ тхылъым зыцӏэ итхэм ямэфэшхо зэӏукӏэ шъукъэкӏуагъ. Тхьэу цӏыф пстэуми хьыкум атезышӏыхьэрэм шъукъэкӏуагъ. Тхьэм ыдэжькӏэ зишъыпкъагъэ зи щыкӏагъэ зимыӏэ цӏыф икъугъэу хъугъэхэм апсэхэм адэжьи шъукъэкӏуагъ. Исусэу зэзэгъыныгъакӏэр Тхьэмрэ цӏыфхэмрэ азыфагу дэлъэу зыгъэхъугъэмрэ ащ ылъэу къыкӏэкӏыгъэмрэ адэжь шъукъэкӏуагъ. Авел ылъ нахьи Исус ылъ ӏоф нахьышӏум тыщегъэгугъы. Шъусакъ! Къэгущыӏэрэм шъуакӏыб фэшъумыгъаз. Тхьэм ыдэжь къикӏыгъэ къэбарыр чӏылъэм къыщызыӏогъагъэм зыкӏыб фэзыгъэзагъэхэм къинэу яфэшъуашэр амыгъотэу къэнэжьыгъэхэп. Арышъ, уашъом къикӏэу къыдэгущыӏэрэм тэри такӏыб фэдгъазэмэ, ащ нахьи нахь къинэу тфэшъуашэр дгъотыщтба? Джащыгъум Тхьэм ымакъэ чӏылъэр ыгъэсысыгъ, ау джы Тхьэм гущыӏэ пытэ ытыгъ. Джыри зэ чӏылъэм имызакъоу уашъори згъэсысыжьыщт ыӏоу. Джыри зэ зыфиӏорэ гущыӏэхэм къагъэнафэ Тхьэм ыгъэсысырэ пстэури Тхьэм къыгъэхъугъэхэр ары ячӏыпӏэ зэрэригъэкӏыжьыщтхэр. Арэущтэу зыхъукӏэ Тхьэм ымыгъэсысырэ ӏофхэр ары къэнэжьыщтхэр. Арэущтэу тетыгъоу зыми ымыгъэсысышъущтыр Тхьэм къызэрэтитырэм пае щытхъу фэтэжъугъэшӏ. Дгъэлъапӏэу, щынагъо фытиӏэу ыгу къызэдгъэӏоу ежьым тыфэжъугъэлажь. Сыда пӏомэ ти Тхьэ зэкӏэри зыгъэстырэ машӏом фэд. Япшӏыкӏущэнэрэшъхь, Тхьэм ыгу къызэрэзэдгъэӏун фаер. Зэкъошхэм афэдэу шӏу шъузэрэлъэгъу зэпыт. Хьакӏэр жъугъэлъэпӏэныр зыщышъумыгъэгъупш, сыда пӏомэ арэущтэу цӏыф заулэмэ амышӏахэу мэлэӏичхэр агъэхьакӏагъэх. Хьапсэчӏэсхэм хьапсым шъузэрэдычӏэсым фэдэу, къин зыщэчхэрэми къин зэрадэшъущэчрэм фэдэу, зыщышъумыгъэгъупшэх. Шъори мы дунаим тет цӏыфхэм шъуащыщ. Зэлӏзэшъузыныр зэкӏэми арэгъэлъапӏ, лӏымрэ шъузымрэ япӏэ къабзэу щэрэт. Тхьэм зинэ зышӏэхэрэр ыгъэмысэщтых, ахъщэм шъукӏэмыхъопсэу шъущыт, шъуиӏэми разэ шъурыхъу. Сыда пӏомэ ежь Тхьэм къыӏуагъ, Ныбжьи ухэсыныжьыщтэп, уизакъоуи укъэзгъэнэжьыщтэп. Арышъ, гушхоныгъэкӏэ тэӏо, Зиусхьаныр сиӏэпыӏэгъушъ, зыми сыщыщынэщтэп. Цӏыфхэм сыда къысашӏэшъущтыр? Шъуитхьаматэхэу Тхьэм игущыӏэхэр къышъозыӏуагъэхэр зыщышъумыгъэгъупшэх. Дунаем зэрехыжьыгъэхэм шъуеплъызэ, яшӏошъхъуныгъэ илъэужхэм шъуарыкӏу. Исус Христос тыгъуасэ зэрэщытыгъэм фэдэу, зызэблимыхъоу непи щыт, егъашӏэми щытыщт. ӏоф гъэшӏэгъон зэфэшъхьафхэу цӏыфхэм адрэ цӏыфхэм арагъашӏэхэрэм зыдяшъумыгъэхьых. Тхьэм ынэшӏу щыфэныгъэкӏэ шъугухэр жъугъэпытэхэмэ дэгъу, ау шхынхэм яхьылӏэгъэ унашъохэм пкӏэ яӏэп. А унашъохэм ахэмэ атетэу рыкӏорэ цӏыфхэм яшӏуагъэ зи арагъэкӏырэп. Тэ тикъурмэншӏыпӏэ тиӏ. Чэтэнгъэӏагъэм щылажьэщтыгъэхэм а шӏыпӏэм икъурмэныпхъэ щыщ ашхынэу фитхэу щытыгъэхэп. Дин пэщэшхом цӏыфхэм япсэкӏодхэр ыпщыныжьынхэм пае, былымхэм алъ зыдихьызэ, унэ кӏоцӏэу анахь лъапӏэу зыфаӏорэм ихьэщтыгъ, ау былымхэм апкъхэр къэлэ кӏыбым щагъэстыщтыгъэх. Ащ пае Исуси ылъыкӏэ цӏыфхэм агухэр ыгъэкъэбзэжьынхэм пае къэлэпчъэ кӏыбым къин щищэчыгъ. Арэущтэу емыкӏоу къырахыгъэм тиӏахьэ хэлъыным пае, Исус ыдэжь къэлэ кӏыбым тыжъугъакӏу. Сыда пӏомэ мыщ дэжьым мыкӏодыжьын къалэ щытиӏэу щытэп, къэкӏощт къалэм тыпэплъэ нахь. Арышъ, Исус ыцӏэкӏэ Тхьэм щытхъу фэтэжъугъэшӏ зэпыт, а щытхъур ары тэ тикъурмэныпхъэ, ыцӏэ зыгъэлъапӏэрэ ӏупэхэм къадэкӏырэр ары тикъурмэныпхъэр. Шӏушӏэнри зыщышъумыгъэгъупш, шъуиӏэри нэмыкӏ цӏыфхэм адэжъугощынри зыщышъумыгъэгъупш, сыда пӏомэ ащ фэдэ къурмэныпхъэхэр Тхьэм игуапэх. Шъуитхьаматэхэм аӏохэрэм шъуядэӏу ыкӏи шъуафэӏорышӏ, сыда пӏомэ Тхьэм пэгъокӏ ратыжьыным фаехэу, шъупсэхэм афэсакъхэу алъэплъэх. Яӏоф хэщэтыкӏыныгъэкӏэ мыхъоу, гушӏохэу ашӏэным пае шъуядэӏу. Яӏоф хэщэтыкӏыныгъэкӏэ ашӏэмэ, ащ ишӏуагъэ къышъокӏырэп. Тхьэм шъукъытфелъэӏу. Мыхъун зи тыгухэм арылъэу зыдэтшӏэжьырэп, сыда пӏомэ ӏоф пстэумкӏи шъыпкъагъэ тиӏэу тызекӏонэу тыфай. Зэкӏэмэ апэу сышъолъэӏу, шӏэхэу шъуадэжь Тхьэм къысигъэгъэзэжьынэу шъуелъэӏу. Тхьэлъэӏу ыкӏи аужырэ шӏуфэс гущыӏэхэр. Гупсэфыныгъэ къытэзытырэ Тхьэм ти Зиусхьан Исус Христосэу мэлхэм ямэлэхъошхор лӏагъэхэм къахигъэтэджыкӏыжьыгъ. Исус ылъ ары мыкӏодыжьын зэзэгъыныгъэу Тхьэм ежьыррэ тэррэ тазыфагу къыдилъхьагъэр мыхъурым фэдэу къэзыгъэшъыпкъэжьыгъэр. Тхьэр зыфаер жъугъэцэкӏэным пае, шӏоу шъуищыкӏагъэр зэкӏэ шъугухэм къарерэлъхь. Исус Христос илъэкӏыныгъэкӏэ Тхьэм игъоу ылъытэрэ ӏофхэр шъуерэгъэгъэцакӏэх. Мыкӏодыжьын щытхъушхор ий! Амин. Сшыхэр, къызэрыжъугурызгъаӏорэ гущыӏэхэр шъудэнхэкӏэ сышъолъэӏу. Бэ къышъуфэстхыгъэп. Тшы Тимофей шъхьафитэу къызэрэтӏупщыжьыгъэр шъушӏэнэу сыфай. Мыгужъоу къакӏомэ, ащ сыригъусэу шъуслъэгъунэу сыкъэкӏощт. Шъуитхьаматэ пстэухэмрэ Тхьэм ицӏыф лъапӏэ пстэухэмрэ аӏапэ сфэшъубытыжь. Италием щыщ тшыхэм шӏуфэс къышъуахыжьы. Шъо пстэуми Тхьэм ынэшӏу къышъущерэф. Амин. Исус Христос апостол Иуан ӏофхэу къыфигъэнэфагъэхэр. Апэрэшъхь. Гущыӏапэмрэ шӏуфэс ехынымрэ. Мы тхылъым итхэр Тхьэм Исус Христос къыфигъэнэфэгъэ ӏофхэр ары. Тхьэм ахэр къызфигъэнэфагъэр Исус Христос цӏыфхэу Тхьэм фэлажьэхэрэм бэ темышӏэу къэхъущт ӏофхэр аригъэшӏэнхэр ары. Арэущтэу Исус имэлэӏич ежьым фэлэжьэрэ Иуан ыдэжь ыгъакӏуи, къэхъущт ӏофхэр гуригъэӏуагъэх. Арэущтэу Иуан ылъэгъугъэ пстэур ыӏуатэзэ, Тхьэм игущыӏэхэмэ Исус Христос ишыхьатныгъи шыхьат афэхъу. Мы гущыӏэхэу Тхьэм ыдэжь къикӏыгъэхэу къэхъущт ӏофхэм яхьылӏагъэхэм яджэрэр сыхьатмафэ ежьагъ. Мы гущыӏэхэр зэхэзыххэу зыгъэцакӏэхэрэри сыхьатмафэ ежьагъэх, сыда пӏомэ уахътэу мы ӏофхэр къызыхъущтхэр къэблэгъагъ. Сэ, Иуан, шъо Асие хэкум щыӏэ чылыс зэӏукӏиблым шӏуфэс шъосэхыжьы. Тхьэу щыӏагъэу, щыӏэу, къэкӏощт мафэхэми щыӏэщтым ынэшӏу къышъущерэфи, гупсэфыныгъэ къышъуерэт. Тхьэм ипсиблэу итӏысыпӏэ лъапӏэ ыпашъхьэ щытхэми Исус Христосми анэшӏу къышъущарэфи, гупсэфыныгъэ къышъуарэт. Исус Христос ары шыхьат шъыпкъэр апэу лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьыгъэр ежьыр ары, чӏылъэм тет пачъыхьэмэ япащэр ежьыри ары. Ащ тэ шӏу телъэгъу, лъэу къащым щыкӏэкӏыгъэмкӏэ типсэкӏодхэм ялъэкӏыныгъэ тыкъэкӏихыжьыгъ. Ежьым игъусэхэу тетыгъо зиӏэхэу, Тхьэу ежь Ятэ фэлажьэрэ дин пащэхэу тыхъунэу тигъэнэфагъ. Мыкӏодыжьын щытхъушхомрэ лъэкӏыныгъэшхомрэ иех. Амин. Шъукъэдаӏу, ошъуапщэхэм ахэтэу ар къэкӏожьыщт. Нэ пстэуми ар алъэгъущт, пчыкӏэ зыугъоныгъэхэми ар алъэгъущт. Дунаим тет лъэпкъ пстэури ежьым пае гъыхэу абгъэгу еожьыщтых. Джары зэрэхъущтыр. Амин. Лъэкӏыныгъэшхор зэкӏэ зиӏэ Зиусхьан Тхьэу щыӏагъэу, щыӏэу, къэкӏощт мафэхэми щыӏэщтым къеӏо: Алфэрэ Омегэрэ, апэрэри аужырэри сэры. Исус Христос Иуан зыкъызэрэригъэлъэгъугъэр. Сэ, Иуанэу шъушыр Исус тыгухэм зэрарылъым пае, гузэжъогъоу шъузыхэтым сышъуигъус, сышъуигъусэуи Тхьэм и Тетыгъошхо ыӏэчӏэгъ сычӏэт, сышъуигъусэуи теубытэныгъэ сиӏэу сэзекӏо. Тхьэм игущыӏэхэмрэ Исус Христос ишыхьатныгъэрэ цӏыфхэм зэрязгъэӏугъэхэм пае, саубытыгъэу хыгъэхъунэу Патмос сагъэкӏуагъэу сыщыӏагъ. Зиусхьаным имафэ дэжь Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ къысфехыгъ, саужкӏэ бжъэмыешхом ымакъэ фэдэ мэкъэшхо горэ къэӏоу зэхэсхыгъ. Алфэрэ Омегэрэ, апэрэри аужырэри сэры. Плъэгъурэр тхылъ горэм итхи, чылыс зэӏукӏиблымэ афегъэхь. Къалэхэу Ефес, Смирнэ, Пергам, Фиатирэ, Сардис, Филаделфие, Лаодикие щыӏэ чылыс зэӏукӏэхэр ары. Къыздэгущыӏэрэ макъэр зымакъэр слъэгъунэу зыфэзгъэзагъ. Зызыфэсэгъазэм дышъэм хэшӏыкӏыгъэхэу остыгъэ тетыпӏибл слъэгъугъэ. Остыгъэ тетыпӏиблыми ахэтэу Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо фэдэу зыгорэ слъэгъугъэ. Ылъакъомэ анэсэу шъошэ кӏыхьэ щыгъыгъ, дышъэм хэшӏыкӏыгъэ бгъэрылъи илъыгъ. Ышъхьэ шъхьацэу телъыгъэр цы фыжьым е осым фэдэу фыжьыбзагъ. Ынэхэри мэшӏотхъуабзэм фэдагъэх, ылъакъохэри хьакум щагъэплъыгъэ гъуаплъэм фэдэу лыдхэу щытыгъэх, ымакъи псыкъиугъабэмэ амэкъэшхо фэдагъ. Ыӏэ джабгъукӏэ жъогъуибл ыӏыгъыгъ, бгъуитӏуцэ зиӏэ сэшхо чан горэ ыжэ къыдэкӏыгъ, ынэкӏуи лъэшэу къепсырэ тыгъэм фэдагъ. Ар зысэлъэгъум ылъакъохэм адэжь лӏагъэм фэдэу сыщытефагъ, джащыгъум ыӏэ джабгъу къыстырилъхьи къысиӏуагъ. Умыщын, апэрэри аужырэри сэры, щыӏэныгъэ зиӏэр сэры, сылӏагъ, ау джы сыщыӏ, егъашӏэми сыщыӏэщт. Амин. Лӏэныгъэми, лӏагъэхэми ядунаи яӏункӏыбзэхэр сӏыгъых. Арышъ, ӏофхэу плъэгъугъэхэри, ӏофхэу джы щыӏэхэри, къэхъущтхэри тхых. Сӏэ джабгъукӏэ сӏыгъыгъэ жъогъуиблымрэ дышъэм хэшӏыкӏыгъэ остыгъэ тетыпӏиблымрэ къарыкӏырэр мары. Жъогъуиблымэ къарыкӏырэр чылыс зэӏукӏиблымэ ямэлэӏичхэр ары, остыгъэ тетыпӏиблымэ къарыкӏырэр чылыс зэӏукӏиблыр ары. Ятӏонэрэшъхь. Исус Христос Ефес къалэм щыӏэ чылыс зэӏукӏэм къэбарэу фаригъэхьыгъэр. Ефес къалэм щыӏэ чылыс зэӏукӏэм имэлэӏич мы къэбарыр фэтх. Ыӏэ джабгъукӏэ жъогъуибл зыӏыгъэу, дышъэм хэшӏыкӏыгъэхэу остыгъэ тетыпӏиблым ахэтэу къэзыкӏухьэрэм мы гущыӏэхэр къеӏох. ӏофхэу жъугъэцакӏэхэрэр сэшӏэх, лъэшэу шъузэрэлэжьагъэри, теубытэныгъэ шъуиӏэу шъузэрэзекӏуагъэри сэшӏэ, цӏыф бзаджэхэр зэрэшъумыщэчхэрэри сэшӏэ, апостолхэкӏэ заджэхэрэ мыапостолхэр жъугъэунэфыгъэх, пцӏы зэраусырэри шъулъэгъугъэ. Къиныбэ шъущэчыгъэ, теубытэныгъи шъуиӏэу шъозекӏо, сцӏэ пае лъэшэу шъулэжьагъ ыкӏи шъуезэщыгъэп. Ау шъо зы мыхъун горэ къыжъудэсэлъэгъу. Ыпэкӏэ шӏулъэгъуныгъэу къысфышъуиӏагъэр зэрэхэшъунэжьыгъэр ары. Шъукъызэфэхыгъэр зыфэдизыр зыщышъумыгъэгъупш. Шъуипсэкӏодхэм шъуафыкӏэгъожьи, ыпэкӏэ ӏофхэр зэрэжъугъэцэкӏагъэхэм фэдэу жъугъэцакӏэх. Шъуипсэкӏодхэм шъуафыкӏэмыгъожьымэ, сэ сыкъэкӏонышъ, шъуиостыгъэ тетыпӏэ ӏузгъэкӏотыщт. Ау ӏофышӏу горэ къыжъудэсэлъэгъу. Николай игъогу рыкӏорэ цӏыф купым ӏоф бзаджэхэу ашӏэхэрэр шъо шъоуджэгъух, сэ ахэмэ яӏофхэр зэрэсыуджэгъухэрэм фэдэу. Тхьакӏумэ зиӏэм Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ чылыс зэӏукӏэхэм къариӏорэр зэхерэх. Текӏоныгъэр къэзыхьырэм Тхьэм иджэнэт ит чъыгэу щыӏэныгъэ къэзытырэм къыпыкӏэрэм щыщ ышхынэу фит сшӏыщт. Исус Христос Смирнэ къалэм щыӏэ чылыс зэӏукӏэм къэбарэу фаригъэхьыгъэр. Смирнэ къалэм щыӏэ чылыс зэӏукӏэм имэлэӏич мы къэбарыр фэтх. Апэрэу ыкӏи аужырэу лӏагъэу щытыгъэу къэхъужьыгъэм мы гущыӏэхэр къеӏох. Гузэжъогъоу шъузхэтымрэ шъуитхьамыкӏагъорэ сэшӏэх, ау щытми шъубай. Джурткӏэ зэджэжьхэрэ мыджуртхэр ӏэягъэкӏэ Къызэрэшъутегущыӏэхэрэр сэшӏэ. Ахэр джуртхэп, ау шэйтаным изэӏукӏэ щыщых. Къинхэу шъущэчыщтхэм шъуащымыщын, мыр шъосэӏо. Шъуигъэунэфыным пае шэйтаным шъуащыщхэу заулэ хьапсым чӏидзэщт, мэфипшӏым гузэжъогъум шъухэтыщт. Лӏэныгъэм нэсы шъукъысфэшъыпкъ, шъукъысфэшъыпкъэмэ, танджэу мыкӏодыжьын щыӏэныгъэр къышъостыщт. Тхьакӏумэ зиӏэм Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ чылыс зэӏукӏэхэм къариӏорэр зэхерэх, ятӏонэрэ лӏэныгъэм текӏоныгъэ къэзыхьырэм иягъэ ригъэкӏыщтэп. Исус Христос Пергам къалэм щыӏэ чылыс зэӏукӏэм къэбарэу фаригъэхьыгъэр. Пергам къалэм щыӏэ чылыс зэӏукӏэм имэлэӏич мы къэбарыр фэтх. Бгъитӏуцэ зиӏэ сэшхо чаныр зиӏэм мы гущыӏэхэр къеӏох. ӏофхэу жъугъэцакӏэхэрэр сэшӏэх, шэйтаным итӏысыпӏэ зыдэщыӏэм шъузэрэщыпсэурэри сэшӏэ. Сэ сцӏэ шъукъыфэшъыпкъ. Шъо шъузыдэщыӏэ чӏыпӏэу шэйтаныр зыдэщыӏэм сишыхьат шъыпкъэу Антипэ зыцӏэр цӏыфхэм заукӏыгъэ мафэхэми сэркӏэ шӏошъхъуныгъэу шъуиӏэр хэшъунэжьынэу шъудагъэп. Ау мыхъун ӏоф горэхэр къыжъудэсэлъэгъух. Валаам ӏофхэу цӏыфхэм аригъэшӏагъэхэм атет цӏыфхэр къышъухэтых. Валаам ары Валак зыцӏэм израиль цӏыфхэм псэкӏод аригъэшӏэнэу езыгъэшӏагъэр. Хымэ лъэпкъхэм ащыщхэм тхьэ нэпцӏхэм афашӏыгъэ къурмэныпхъэм ыл Валак израиль цӏыфхэм аригъэшхыгъ, зини аригъэшӏагъ. Джащ фэдэу Николай ӏофхэу цӏыфхэм аригъашӏэхэрэм атет цӏыфхэр къышъухэтых. Арышъ, шъуипсэкӏодхэм шъуафыкӏэгъожь, армырмэ шӏэхэу шъуадэжь сыкъэкӏонышъ, сыжэ къыдэкӏырэ сэшхомкӏэ сязэощт. Тхьакӏумэ зиӏэм Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ чылыс зэӏукӏэхэм къариӏорэр зэхерэх. Текӏоныгъэр къэзыхьырэм гъэбылъыгъэ мэнн шхыным щыщ естыщт. Цӏакӏэ зытетхэгъэ мыжъо фыжьыри естыщт. А мыжъор зэстырэ цӏыфым нэмыкӏэу а цӏэр зыми ышӏэрэп. Исус Христос Фиатирэ къалэм щыӏэ чылыс зэӏукӏэм къэбарэу фаригъэхьыгъэр. Фиатирэ къалэм щыӏэ чылыс зэӏукӏэм имэлэӏич мы къэбарыр фэтх. Тхьэм Ыкъоу зынэхэр мэшӏотхъуабзэм фэдэхэу, зылъакъохэри гъоплъэ плъыгъэм фэдэу лыдхэу щытхэм мы гущыӏэхэр къеӏох. ӏофхэу жъугъэцакӏэхэрэр сэшӏэх, шъуишӏулъэгъуныгъи, шъуишӏошъхъуныгъи, ӏэпыӏэгъу шъузэрэзэфэхъурэри, теубытэныгъэ шъуиӏэу шъузэрэзекӏорэри сэшӏэ, ыпэм нахьи нахьыбэу шӏу зэрэшъушӏэрэри сэшӏэ. Ау мыхъун горэ къыжъудэсэлъэгъу. Пегъымбаркӏэ зэджэжьырэ бзылъфыгъэу Иезавел шъупэуцурэп. Зинэ ашӏэнэуи, хымэ лъэпкъхэм ащыщхэм тхьэ нэпцӏхэм афашӏыгъэ къурмэныпхъэм ыл ашхынэуи къысфэлажьэрэ цӏыфхэм арегъашӏэх ыкӏи дехьыхых. Зинэу ышӏагъэм фыкӏэгъожьынэу игъо физгъэфагъ, ау фыкӏэгъожьыгъэп, ащ пае къин ыщэчынэу пӏэм хэзгъэлъыщт. Зинэ дэзышӏагъэхэри ашӏагъэхэм афыкӏэмыгъожьхэмэ, гузэжъогъушхо хэзгъэфэщтых. Ащ ибынхэри згъэлӏэщтых. Етӏанэ цӏыфхэм агухэм арылъхэри ягупшысэхэри зыгъэунэфырэр сэрэу зэрэщытыр чылыс зэӏукӏэ пстэуми ашӏэщт. Шъуащыщэу хэти ӏофхэу ышӏагъэхэм яфэшъуашэ езгъэгъотыжьыщт. Шъуащыщхэу къэнэгъэ цӏыфхэу Фиатирэ къалэм дэсхэу Иезавел ӏофхэу цӏыфхэм аригъашӏэхэрэм атемытхэу шэйтаным ишъэфышхохэр зэзымыгъэшӏагъэхэм нэмыкӏ хьылъэ горэ къызэрэшъутесымылъхьащтыр шъосэӏо. Сэ сыкъэкӏофэ шӏошъхъуныгъэу шъуиӏэм шъутемыкӏ. Текӏоныгъэр къэзыхьэу кӏэухым нэсыфэ сиӏофхэр зыгъэцакӏэрэм лъэпкъхэм тетыгъо афыриӏэнэу згъэхъущт, Сятэ тетыгъо сиӏэ зэригъэхъугъэм фэдэу. Ащ гъучӏ бэщкӏэ ыгъэӏорышӏэщтых, ятӏэм хэшӏыкӏыгъэ хьакъу-шыкъухэми афэдэу зэхикъутэщтых. Текӏоныгъэр къэзыхьырэм нэфшъэгъо жъуагъори естыщт, тхьакӏумэ зиӏэм Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ чылыс зэӏукӏэхэм къариӏорэр зэхерэх. Ящэнэрэшъхь. Исус Христос Сардис къалэм щыӏэ чылыс зэӏукӏэм къэбарэу фаригъэхьыгъэр. Сардис къалэм щыӏэ чылыс зэӏукӏэм имэлэӏич мы къэбарыр фэтх. Тхьэм ипсиблырэ жъогъуиблырэ зыӏыгъырэм мы гущыӏэхэр къеӏох. ӏофхэу жъугъэцакӏэхэрэр сэшӏэх. Шъупсау цӏыфхэм аӏо, ау шъулӏагъ. Шъумычъыеу шъусакъ. Къышъуфэнэжьыгъэ щыӏэныгъэу лӏэныгъэм нэсыгъэм кӏуачӏэ ежъугъэгъот, сыда пӏомэ ӏофхэу жъугъэцакӏэхэрэри си Тхьэ ыдэжькӏэ икъугъэхэу слъытэхэрэп. Арышъ, ӏофхэу зэжъугъэшӏагъэхэри, зэхэшъухыгъэхэри шъугу къэжъугъэкӏыжьых, ахэр жъугъэцакӏэх, шъуипсэкӏодхэми шъуафыкӏэгъожь. Шъучъыеу шъумысакъымэ, шъумышӏахэу тыгъуакӏом фэдэу сыкъэкӏощт. Шъуадэжь сыкъызыкӏощт сыхьатри шъушӏэщтэп. Ау сищыгъынхэр зымыгъэушӏоигъэхэу цӏыф заулэ Сардис къалэм къышъухэтых. Ахэр щыгъын фыжьхэр ащыгъхэу къыздэкӏощтых, сыда пӏомэ ахэмэ яфэшъуашэшъ ары. Текӏоныгъэр къэзыхьырэм ахэмэ афэдэу щыгъын фыжьхэр щыгъыщтых. Мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ зыгъотыщтхэм ацӏэхэр зэрыт тхылъым ащ ыцӏэ егъашӏэм изгъэкӏыщтэп. Ащ ыцӏэ зэрэсшӏэрэр Сятэрэ имэлэӏичхэмрэ апашъхьэ къыщысӏощт. Тхьакӏумэ зиӏэм Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ чылыс зэӏукӏэхэмэ къариӏорэр зэхерэх. Исус Христос Филаделфие къалэм щыӏэ чылыс зэӏукӏэм къэбарэу фаригъэхьыгъэр. Филаделфие къалэм щыӏэ чылыс зэӏукӏэм имэлэӏич мы къэбарыр фэтх. Лъапӏэу ыкӏи шъыпкъэу щытэу, Даутэ иӏункӏыбзэ зыӏыгъырэм мы гущыӏэхэр къеӏох. Ащ зэӏуихырэр зыми ыгъэпытэжьышъурэп, ыгъэпытэрэри зыми ӏуихыжьышъурэп. ӏофхэу жъугъэцакӏэхэрэр сэшӏэх. Мары, пчъэу зыми ымыгъэпытэжьышъурэр шъуапашъхьэ щызэӏухыгъ. Лъэкӏыныгъэшхо шъуиӏэп, ау сигущыӏэхэр жъугъэцэкӏагъэх, сигъогу шъузэрэрыкӏорэри цӏыфмэ апашъхьэ щышъуушъэфыгъэп. Шъукъэдаӏу, шэйтаным изэӏукӏэ щыщхэу, пцӏы зыусхэу, джурткӏэ зэджэжьхэрэ мыджуртхэр, ахэр сэ къэзгъэкӏонхэшъ, шъулъакъохэм адэжь лъэгонджэмышъхьэкӏэ щызгъэтӏысыщтых, шӏу шъузэрэслъэгъурэри ашӏэщт. Теубытэныгъэ зижъугъаӏ зыфэсӏогъэ унашъор зэрэжъугъэцэкӏагъэм пае дунаим зэкӏэ тетхэм алъэгъущт гузэжъогъу сыхьатым шъущысыухъумэщт. А гузэжъогъу сыхьатыр дунаим тет цӏыфхэм яшъыпкъагъэ ыгъэунэфыным пае къэкӏощт. Шӏэхэу сыкъэкӏощт. Зыми шъуитандж къышъуӏимыхынэу, шӏошъхъуныгъэу шъуиӏэм шъутемыкӏ. Текӏоныгъэр къэзыхьырэр си Тхьэ иунэшхоу пкъэу фэзгъэуцущт, а унэшхоми ныбжьи чӏэкӏыжьыщтэп. Си Тхьэ ыцӏэрэ, си Тхьэ икъэлэшхоу Ерусалимыкӏэм ыцӏэрэ а цӏыфым ынатӏэ тестхэщтых. А къалэр си Тхьэу уашъом щыӏэм ыдэжь къикӏэу къехыщт. Сэ цӏакӏэу сиӏэри а цӏыфым ынатӏэ тестхэщт. Тхьакӏумэ зиӏэм Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ чылыс зэӏукӏэхэм къариӏорэр зэхерэх. Исус Христос Лаодикие къалэм щыӏэ чылыс зэӏукӏэм къэбарэу фаригъэхьыгъэр. Лаодикие къалэм щыӏэ чылыс зэӏукӏэм имэлэӏич мы къэбарыр фэтх. Аминкӏэ заджэхэрэ шыхьат шъыпкъэу ыкӏи ущыгугъышъун шыхьатэу Тхьэм къыгъэхъугъэ пстэури зыӏэ къикӏыгъэм мы гущыӏэхэр къеӏох. ӏофхэу жъугъэцакӏэхэрэр сэшӏэх. Шъугухэр фабэхэп ыкӏи чъыӏэхэп ыкӏи. Шъугухэр фэбэгъагъэует е чъыӏэгъагъэует. Мыфабэу мычъыӏэу шъузэрэщытым пае, цӏыфым ыжэ псыр къызэрэдиутхыкӏырэм фэдэу сыжэ шъукъыдэсыутхыкӏыжьыщт. Шъо мырэущтэу шъоӏо, Тыбай, бэ тиӏэ хъугъэ, зи тищыкӏагъэп. Ау сыхьатымыгъо шъуежьагъэу, шъутхьамыкӏэу, гукӏэгъу шъуифэшъуашэу, шъунэшъоу ыкӏи шъупцӏанэу шъузэрэщытыр шъушӏэрэп. Арышъ, баи шъухъуным пае, машӏокӏэ гъэкъэбзэжьыгъэ дышъэ сщышъущэфынэу игъоу къышъуфэсэлъытэ. Шъузэрэпцӏанэм пае шъумыукӏытэнэу щыгъын фыжьхэри къэшъущэфых. Шъунэхэми алъэгъуным пае ащышъуфэнэу дагъэри къэшъущэф. Шӏу слъэгъухэрэм агурысэгъаӏо ыкӏи сэгъэдаӏох. Арышъ, шъуипсэкӏодхэм шъуафыкӏэгъожьи, шъугу етыгъэу сигъогу шъурыкӏу. Мары, пчъэм сыӏутэу сыкъытео. Зыгорэм сымакъэ зэхихэу пчъэр къыӏуихымэ, сихьанышъ, сэ ащ сыдэшхэщт, ежьыри сэ къыздэшхэщт. Текӏоныгъэр къэзыхьырэр ситӏысыпӏэ лъапӏэ щысынэу къызготӏысхьанэу фит сшӏыщт, сэри текӏоныгъэр къэсхьи, Сяти итӏысыпӏэ лъапӏэ щысынэу ежьым сызэрэготӏысхьагъэм фэдэу. Тхьакӏумэ зиӏэм Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ чылыс зэӏукӏэхэм къариӏорэр зэхерэх. Яплӏэнэрэшъхь. Уашъом щыӏэ тӏысыпӏэ лъапӏэр. Ащ нэужым сызэплъэм, уашъом щыӏэ пчъэ горэ зэӏухыгъэу слъэгъугъэ. Бжъэмыешхом ымакъэ фэдэу къыздэгущыӏэу зэхэсхыгъэ макъэм къыӏуагъ, Мо къыдэкӏуай, ӏофхэу джырэ нэуж къэхъун фаехэр озгъэлъэгъущтых. Ардэдэм Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ къысфехыгъ ыкӏи сызэплъэм, уашъом тӏысыпӏэ лъапӏэ горэ щыслъэгъугъ, зыгори ащ тесыгъ. Ащ тесым итеплъэ мыжъо лъэпӏэ фыжьэу яспис зыцӏэмрэ мыжъо лъэпӏэ плъыжьэу сардис зыцӏэмрэ ятеплъэ фэдагъ. Тӏысыпӏэ лъапӏэм ихъурэягъэкӏэ лэгъупкъопсэу зитеплъэ мыжъо лъэпӏэ уцышъоу смарагд зыцӏэм фэдэр щыӏагъ. Тӏысыпӏэ лъапӏэм ихъурэягъэкӏэ къегъэуцокӏыгъэхэу нэмыкӏрэ тӏысыпӏэ. лъэпӏэ тӏокӏырэ плӏырэ щыӏагъ. А тӏысыпӏэ лъапӏэхэм атесхэу тхьамэтэ нахьыжъхэу нэбгырэ тӏокӏырэ плӏырэмэ щыгъын фыжьхэр ащыгъхэу, ашъхьэхэми дышъэм хэшӏыкӏыгъэ танджхэр ателъхэу слъэгъугъэх. Тӏысыпӏэ лъапӏэм пчыкӏэхэр къикӏыгъэх, шыблэ гъогъо мэкъэшхохэри къыпыӏукӏыгъэх. Тӏысыпӏэ лъапӏэм ыпашъхьэ остыгъибл щытыгъэх, ахэр Тхьэм ипсибл ары. А тӏысыпӏэ лъапӏэм ыпашъхьэ апчым хэшӏыкӏыгъэу кристаллым фэдэу нэфэу ыкӏи къабзэу хым итеплъэ иӏэу зыгорэ слъэгъугъэ. Гузэгум, тӏысыпӏэ лъапӏэм ихъурэягъэкӏэ къеуцокӏыгъэхэу псэушъхьиплӏ итыгъэх. Агупэкӏи акӏыбкӏи нэхэр арызыбзагъэх. Апэрэ псэушъхьэр аслъаным фэдагъ, ятӏонэрэр шкӏэм фэдагъ, ящэнэрэм ынэгу цӏыфым ынэгу фэдагъ, яплӏэнэр быбырэ бгъэжъым фэдагъ. Псэушъхьиплӏ пэпчъ тэмих иӏагъ, тыдэкӏи нэхэр арызыбзагъэх. Чэщи мафи зэпымыоу мырэущтэу аӏо. Лъэкӏыныгъэшхор зэкӏэ зиӏэ Зиусхьанэу Тхьэу, щыӏагъэу, щыӏэу, къэкӏощт мафэхэми щыӏэщтыр лъапӏэу, лъапӏэу, лъапӏэу щыт. Псэушъхьэхэм щытхъушхуи, лъытэныгъэшхуи, шъхьэкӏэфэныгъэшхуи тӏысыпӏэ лъапӏэм тесэу егъашӏэм щыӏэщтым фашӏы къэс тхьамэтэ нахьыжъхэу нэбгырэ тӏокӏырэ плӏырэми тӏысыпӏэ лъапӏэм тесэу егъашӏэм щыӏэщтым ыпашъхьэ зыщырадзыхызэ агъэлъапӏэ. Тӏысыпӏэ лъапӏэм ыпашъхьэ ятанджхэр агъэтӏылъхэзэ мырэущтэу аӏо, О ти Зиусхьан, щытхъушхори, лъытэныгъэшхори, лъэкӏыныгъэшхори зифэшъуашэр Оры, сыда пӏомэ пстэури къэзыгъэхъугъэр Оры, О уфэягъэти, ахэри къэхъухи, щыӏэныгъэ яӏэ хъугъэ. Ятфэнэрэшъхь. Тхылъымрэ Шъынэмрэ. Етӏанэ тӏысыпӏэ лъапӏэм тесым ыӏэ джабгъукӏэ тхылъ горэ ыӏыгъэу слъэгъугъэ. Ар ыкӏоцӏыкӏи ыкӏыбкӏи тхыгъэу, зэкӏоцӏыщыхьагъэу, мыхъурибли тедзагъэу щытыгъ. Лъэкӏыныгъэ зиӏэ мэлэӏич гори слъэгъугъэ мэкъэшхокӏэ къыӏоу, Мыхъурыр тезыхынэу, тхылъыр зэгозыхынэу хэта зифэшъуашэр? Ау уашъоми чӏылъэми, чӏылъэм ычӏэгъми а тхылъыр зэгозыхынэу е ыкӏоцӏ еплъынэу зылъэкӏырэ цӏыф зи ащыӏагъэп. Тхылъыр зэгозыхынэу е ыкӏоцӏ еплъынэу зифэшъошэ цӏыф горэ къызэрамыгъотыгъэм пае лъэшэу сыгъыгъ. Ау тхьамэтэ нахьыжъхэм ащыщ зыгорэм къысиӏуагъ, Умыгъ, мо къэдаӏу! Иудэ унэгъо лъэпкъым щыщ аслъанкӏэ заджэхэу пачъыхьэ Даутэ къытехъукӏыгъэ бын лъапӏэм текӏоныгъэр къыхьыгъ, мыхъуриблыр тырихынышъ, тхылъыри зэгуихын ащ ылъэкӏыщт. Етӏанэ шъынэ горэ шӏуабзыгъэм фэдэу тӏысыпӏэ лъапӏэм ыгузэгу итэу псэушъхьиплӏымрэ тхьамэтэ нахьыжъхэмрэ ихъурэягъэкӏэ къяуцокӏыгъэхэу слъэгъугъэ. Бжъэкъуиплӏ тетыгъ, нибли иӏагъ. Ниблыр дунаим тыдэкӏи Тхьэм ыгъэкӏогъэ псиблыр ары. А шъынэр кӏуи, тӏысыпӏэ лъапӏэм тесым ыӏэ джабгъукӏэ ыӏыгъыгъэ тхылъыр къыӏихыгъ. Ар къызыӏехым, псэушъхьиплӏымрэ тхьамэтэ нахьыжъхэу нэбгырэ тӏокӏырэ плӏырэмрэ шъынэм ыпашъхьэ зыщырадзыхыгъ. Хэти шыкӏэпщынэм фэдэу пщынэ лъэпкъ горэ ыӏыгъыгъ. ӏэгубжъхэу дышъэм хэшӏыкӏыгъэхэу мэ ӏэшӏу зыпихырэ уцхэр зэрытхэри аӏыгъыгъэх. А уцхэм апихырэ мэ ӏэшӏур Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэм ялъэӏухэр арыгъэ. Орэдыкӏэ къаӏуагъ. Тхылъыр пштэнэу, имыхъурхэри тепхынхэу уифэшъуаш. Сыда пӏомэ цӏыфхэм ушӏуабзыгъ, о плъыкӏи унэгъо лъэпкъ пстэуми, бзэ пстэуми, хэгъэгу пстэуми, лъэпкъ пстэуми ащыщхэу, цӏыфхэм ашъхьэхэр Тхьэм пае къэпщэфыжьыгъэх. О уигъусэхэу тетыгъо зиӏэхэу, ти Тхьэ фэлажьэрэ дин пащэхэу тыхъунэу о тыбгъэнэфагъ, дунаими тетыгъо щытиӏэщт. Етӏанэ сызэплъэм, тӏысыпӏэ лъапӏэм псэушъхьиплӏым тхьамэтэ нахьыжъхэм яхъурэягъэкӏэ къеуцокӏыгъэхэу, мэлэӏич бэдэдэхэм амакъэ зэхэсхыгъэ, япчъагъи мин бэдэдэ хъущтыгъ. Ахэмэ мэкъэшхокӏэ мырэущтэу аӏуагъ. Лъэкӏыныгъэшхор, баиныгъэшхор, зэхэшӏыкӏыныгъэшхор, кӏочӏэшхор, лъытэныгъэшхор, щытхъушхор, шъхьэкӏэфэныгъэшхор Шъынэу цӏыфхэм шӏуабзыгъэм ифэшъуашэх. Етӏанэ уашъом, чӏым, чӏычӏэгъым, хым, ахэми ащыпсэухэу Тхьэм къыгъэхъугъэ псэ зыхэлъ пстэуми къаӏоу зэхэсхыгъ. Шъхьэкӏэфэныгъэшхор, лъытэныгъэшхор, щытхъушхор, тетыгъошхор, егъашӏэм тӏысыпӏэ лъапӏэм тесымрэ Шъынэмрэ яй. Псэушъхьиплӏыми Амин къаӏуагъ. Тхьамэтэ нахьыжъхэу нэбгырэ тӏокӏырэ плӏырэмэ чӏыгум зырадзыхи, сыдигъуи щыӏэщтыр агъэлъэпӏагъ. Яхэнэрэшъхь. Мыхъурхэр. Етӏанэ Шъынэм мыхъуриблымэ ащыщэу апэрэр зэрэтырихырэр слъэгъугъэ. Джащыгъум псэушъхьиплӏым щыщэу зым шыблэ гъуагъом ымакъэ фэдэ макъэкӏэ Къакӏо! ыӏоу зэхэсхыгъэ. Етӏанэ сызэплъэм шы фыжь слъэгъугъэ. Шым тесым щабзэ горэ ыӏыгъыгъ, мэлэӏич горэми тандж къыритыгъ. Текӏоныгъэр къэзыхьырэм фэдэу текӏоныгъэр къыхьынэу ежьагъ. Етӏанэ Шъынэм ятӏонэрэ мыхъурыр зытырехым, ятӏонэрэ псэушъхьэм Къакӏуи еплъ къыӏоу зэхэсхыгъ. Джащыгъум нэмыкӏ шы горэ шы цӏэгъоплъэу къыдэкӏыгъ, ащ тесым дунаим мамырныгъэр тырихынэуи, цӏыфхэр зэригъэукӏынхэуи Тхьэм фитыныгъэ къыритыгъ, мэлэӏич горэм ащ сэшхо къыритыгъ. Ятӏанэ Шъынэм ящэнэрэ мыхъурыр зытырехым, ящэнэрэ псэушъхьэм Къакӏуи еплъ къыӏоу зэхэсхыгъ. Сызэплъэм шы шӏуцӏэ слъэгъугъэ. Ащ тесым щэчалъэ горэ ыӏыгъыгъ. Етӏанэ псэушъхьиплӏымэ ахэтэу зы макъэ горэ къыдэӏукӏэу мырэущтэу къыӏоу зэхэсхыгъ. Коцэу лэгъищым арылъыр зы мэфапкӏэ мэхъу, хьэу лэгъибгъум арылъри зы мэфапкӏэ мэхъу. Дагъэми сэнэпсми уиягъэ ямыгъэкӏ. Етӏанэ Шъынэм яплӏэнэрэ мыхъурыр зытырехым, яплӏэнэрэ псэушъхьэм ымакъэ Къакӏуи еплъ къыӏоу зэхэсхыгъ. Сызэплъэм, шы джэф слъэгъугъэ. Ащ тесым ыцӏагъэр Лӏэныгъэр ары. Лӏагъэхэм ядунай зыцӏэр ащ лъыкӏоу щытыгъ. Ахэми сэшхокӏи, гъаблэкӏи, зэпахырэ узхэмкӏи, чӏылъэм ихьэкӏэ-къуакӏэхэм яӏэпыӏэгъукӏи цӏыфхэр агъэлӏэнхэу чӏылъэм ыплӏанэ тетыгъо фыряӏэ хъугъэ. Етӏанэ Шъынэм ятфэнэрэ мыхъурыр зытырехым, цӏыфхэу Тхьэм игущыӏэхэр къызэрагъэӏугъэхэм паий, а гущыӏэхэм шыхьатныгъэ зэрафэхъугъэхэм паий аукӏыгъэхэм апсэхэр къурмэншӏыпӏэм ычӏэгъ щыӏэхэу щыслъэгъугъэх. Ахэр мэкъэшхокӏэ къэджагъэх, О Зиусхьан лъапӏэ ыкӏи шъыпкъагъэр зиӏэу Зиусхьан, дунаим тет цӏыфхэу тэ тлъы зыгъэчъагъэхэм хьыкум атепшӏыхьанэуи, яфэшъуашэ ябгъэпщыныжьынэуи сыдигъо нэсы тыпэбгъэплъэщт? Арэущтэу мэлэӏич горэм ахэмэ ащыщэу хэти шъошэ кӏыхьэ къырити, тӏэкӏурэ загъэпсэфынэу ариӏуагъ, дунаим ицӏыфхэм ахэр зэраукӏыгъэхэм фэдэу, ахэмэ ягъусэхэу аукӏыщт цӏыфхэу Тхьэм фэлажьэхэрэмрэ адрэ шыхэу аукӏыщтхэмрэ япчъагъэ екъуфэ. Етӏанэ Шъынэм яхэнэрэ мыхъурыр зэрэтырихырэр слъэгъугъэ. Джащыгъум чӏылъэр лъэшэу къэсысыгъ, тыгъэри пчэныцым хэшӏыкӏыгъэ шэкӏ шӏуцӏэм фэдэу ушӏункӏыгъэ, мазэри лъым фэдэу плъыжьы хъугъэ. Уашъом ижъуагъохэри чӏылъэм къефэхыгъэх, жьыбгъэшхо къызепщэкӏэ ынджыр чъыгым пытхэр къызэрэпытэкъухэрэм фэдэу. Тхылъыр зэрэзэкӏоцӏащыхьэрэм фэдэу уашъор кӏодыгъэ, къушъхьэ пстэури, хыгъэхъунэ пстэури ячӏыпӏэхэм арыкӏыгъэх. Дунаим ипачъыхьэхэми, тетыгъо зиӏэхэми, дзэм ипэщэшхохэми, байхэми, лъэкӏыныгъэшхо зиӏэхэми, пщылӏми, фитми, гъочӏэгъхэмрэ къушъхьэ мыжъошхохэмрэ ачӏэгърэ защагъэбылъыжьыгъ. Ахэмэ къушъхьэхэмрэ къушъхьэ мыжъошхохэмрэ араӏуагъ, Шъукъытефи, тӏысыпӏэ лъапӏэм тесым тешъумыгъэлъэгъу, Шъынэм игубжи тыщышъуухъум. Сыда пӏомэ ахэр зыгубжырэ мэфэшхор къэсыгъ, ахэми хэта апэуцужьын зылъэкӏыщтыр? Яблэнэрэшъхь. Мэлэӏичхэм Тхьэм имыхъур цӏыф нэбгырэ минишъэрэ тӏокӏитӏурэ плӏырэм зэратырадзагъэхэр. Ащ нэужым чӏылъэм икъопиплӏымэ мэлэӏичиплӏ атетхэу слъэгъугъэ. Жьыбгъэр чӏыми хыми къыщемыпщэнэу, чъыгми къемыонэу чӏылъэм икъопиплӏ къикӏырэ жьыбгъэхэм апэуцужьыщтыгъэх. Етӏанэ нэмыкӏ мэлэӏич горэ щыӏэныгъэ къыздикӏырэ Тхьэм имыхъур ыӏыгъэу тыгъэ къокӏыпӏэмкӏэ къикӏэу слъэгъугъэ. Чӏымрэ хымрэ яягъэ арагъэкӏынэу фитыныгъэ зиӏэ мэлэӏичиплӏым мэкъэшхокӏэ ариӏуагъ, Ти Тхьэ фэлэжьэрэ цӏыфхэм анатӏэ мыхъур тетэдзэфэ, чӏым, хым, чъыгхэм шъуиягъэ яжъугъэкӏыкъон. Етӏанэ цӏыфхэу мэлэӏичхэм мыхъурыр зытырадзагъэхэм япчъагъэ зэхэсхыгъ. Израил иунэгъо лъэпкъ пстэуми ащыщхэу мэлэӏичхэм мыхъурыр зытырадзагъэхэр нэбгырэ минишъэрэ тӏокӏитӏурэ плӏырэ хъущтыгъэх. Иудэ унэгъо лъэпкъым щыщхэу нэбгырэ 200,000 мыхъурыр атырадзагъ. Рувим унэгъо лъэпкъым щыщхэу нэбгырэ 70,000 мыхъурыр атырадзагъ. Гад унэгъо лъэпкъым щыщхэу нэбгырэ 70,000 мыхъурыр атырадзагъ. Асир унэгъо лъэпкъым щыщхэу нэбгырэ 70,000 мыхъурыр атырадзагъ. Неффалим унэгъо лъэпкъым щыщхэу нэбгырэ 8,000 мыхъурыр атырадзагъ. Манассие унэгъо лъэпкъым щыщхэу нэбгырэ 8,000 мыхъурыр атырадзагъ. Симеон унэгъо лъэпкъым щыщхэу нэбгырэ 8,000 мыхъурыр атырадзагъ. Левый унэгъо лъэпкъым щыщхэу нэбгырэ 8,000 мыхъурыр атырадзагъ. Иссахар унэгъо лъэпкъым щыщхэу нэбгырэ 8,000 мыхъурыр атырадзагъ. Завулон унэгъо лъэпкъым щыщхэу нэбгырэ 8,000 мыхъурыр атырадзагъ. Юсыф унэгъо лъэпкъым щыщхэу нэбгырэ 8,000 мыхъурыр атырадзагъ. Вениамин унэгъо лъэпкъым щыщхэу нэбгырэ 8,000 мыхъурыр атырадзагъ. Пчъагъэ зимыӏэ цӏыф купышхом Тхьэр зэригъэлъапӏэрэр. Ащ нэужым сызэплъэм, лъэпкъ пстэуми, унэгъо лъэпкъ пстэуми, хэгъэгу пстэуми, бзэ пстэуми ащыщхэу умылъытэшъун цӏыф купышхо слъэгъугъэ. Шъошэ фыжь кӏыхьэхэр ащыгъхэу, пальмэ зыцӏэ чъыгым икъутамэхэр аӏыгъхэу тӏысыпӏэ лъапӏэмрэ Шъынэмрэ апашъхьэ щытыгъэх. Ахэр мэкъэшхокӏэ къэджагъэх: Ти Тхьэу тӏысыпӏэ лъапӏэм тесымрэ Шъынэмрэ ары тымыкӏодэу тыкъэзгъэнэжьыгъэхэр. Тӏысыпӏэ лъапӏэм тхьамэтэ нахьыжъхэм псэушъхьиплӏым къяуцокӏыгъэхэу мэлэӏич пстэури щытыгъэх. Ахэмэ тӏысыпӏэ лъапӏэм ыпашъхьэ абгъэгукӏэ зыщырадзыхи, Тхьэр агъэлъапӏэзэ аӏощтыгъ: Амин! Шъхьэкӏэфэныгъэшхор, щытхъушхор, зэхэшӏыкӏыныгъэшхор, лъытэныгъэшхор, лъэкӏыныгъэшхор, кӏочӏэшхор егъашӏэм ти Тхьэ иех. Амин. Етӏанэ тхьамэтэ нахьыжъхэм ащыщ зыгорэ къысэупчӏыгъ: Мы шъошэ фыжь кӏыхьхэр зыщыгъхэр хэт щыщха ыкӏи тыдэ къыздикӏыгъэхэр? Тхьаматэ, ахэр о ошӏэх сӏуи есӏожьыгъ. Мыхэр ары гузэжъогъушхом къыхэкӏыгъэхэр, къысиӏуагъ ащ. Шъынэм ылъыкӏэ яшъошэ кӏыхьэхэр агъэкъэбзэжьхи фыжьыбзэу ашӏыжьыгъэх. Ащ пае ахэр Тхьэм итӏысыпӏэ лъапӏэ ыпашъхьэ щытых, чэщи мафи Тхьэм иунэшхо чӏэтхэу Тхьэр агъэлъапӏэ, тӏысыпӏэ лъапӏэм тесри адэпсэущт, егъашӏэм мэлакӏэ лӏэжьыщтхэп, псыфалӏи лӏэжьыщтхэп. Тыгъэри фэбэгъэшхори ахэмэ къягоожьыщтхэп, сыда пӏомэ тӏысыпӏэ лъапӏэм ыгузэгу тес Шъынэр ахэмэ мэлахъо афэхъущт. Щыӏэныгъэ къэзытырэ псынэхэм адэжьи ахэр ыщэщтых, Тхьэм ахэмэ анэхэм нэпс пстэури акӏилъэкӏыкӏыжьыщт. Яинэрэшъхь. Яблэнэрэ мыхъурымрэ дышъэм хэшӏыкӏыгъэ уц гъэстылъэмрэ. Шъынэм яблэнэрэ мыхъурыр зытырехым, сыхьатныкъо фэдизкӏэ уашъом кӏым-сым щыхъугъ. Етӏанэ Тхьэм ыпашъхьэ ит мэлэӏичиблыр слъэгъугъэх. Мэлэӏич горэм бжъэмыешхуибл ахэмэ аритыгъэх. Нэмыкӏ мэлэӏич горэм мэ ӏэшӏу зыпихырэ уцхэм апае дышъэм хэшӏыкӏыгъэ уц гъэстылъэ ыӏыгъэу къакӏуи, къурмэншӏыпӏэм ыпашъхьэ къиуцуагъ. Нэмыкӏ мэлэӏич горэм мэ ӏэшӏу зыпихырэ уцыбэ а мэлэӏичым къыритыгъ, Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэм ятхьэлъэӏухэу тӏысыпӏэ лъапӏэм ыпашъхьэ щыт къурмэншӏыпӏэм телъхэм ахигъэхъоным пае. Мэ ӏэшӏу зыпихырэ уцхэм яӏугъо Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэм ятхьэлъэӏухэм ягъусэу мэлэӏичым ыӏэ къикӏи Тхьэм ыдэжь дэкӏоягъ. Ащ нэужым мэлэӏичым уц гъэстылъэр къышти, къурмэншӏыпӏэм имашӏо щыщ из ышӏи, чӏылъэм къыридзыхыгъ. Джащыгъум шыблэ гъогъо мэкъэшхохэр къэӏугъэх, пчыкӏэхэри къэлъэгъуагъэх, чӏылъэри къэсысыгъ. Бжъэмыешхохэр. Етӏанэ бжъэмыешхуибл зыӏыгъырэ мэлэӏичиблым ахэмэ къяпщэнхэу загъэхьазырыгъ. Апэрэ мэлэӏичыр ибжъэмыешхо къепщагъ, джащыгъум ошъу, машӏо, лъы зэхэкӏухьагъэхэу чӏылъэм къехыгъэх. Чӏылъэм ызыщанэ хэстыкӏыгъ, чъыгмэ азыщани хэстыкӏыгъэх, уц шхъонтӏэ пстэури стыгъэ. Ятӏонэрэ мэлэӏичри ибжъэмыешхо къепщагъ. Ащ дэжьым машӏор зэкӏэнэгъэ къушъхьэшхохэм фэдэу зыгорэ хым хэфагъ. Хым ызыщани лъым фэдэу хъугъэ, хым хэс псэушъхьэхэм азыщани лӏагъэх, къухьэхэм азыщани кӏодыгъэх. Етӏанэ ящэнэрэ мэлэӏичри ибжъэмыешхо къепщагъ. Джащыгъум мэшӏо пхъэцӏакӏэм фэдэу жъогъошхо горэ стэу уашъом къехи, псыхъохэмрэ псынэхэмрэ ащанэ къыхэфагъ. Жъогъошхом ыцӏэ Уц дыдж. Псыхэм азыщанэ дыджы хъугъэх, а псы дыджым ешъуагъэхэу цӏыфыбэхэри лӏагъэх. Етӏанэ яплӏэнэрэ мэлэӏичри ибжъэмыешхо къепщагъ. Джащыгъум тыгъэм ызыщани, мазэм ызыщани, жъуагъохэм азыщани кӏосагъэ. Арэущтэу ахэмэ янэфынэ ызыщанэ шӏункӏы хъугъэ, мафэм ызыщани, чэщым ызыщани нэфынагъэхэп. Етӏанэ сызэплъэм, ошъогум щыбыбырэ мэлэӏич мэкъэшхокӏэ къаджэу зэхэсхыгъ. Къэнэгъэ мэлэӏичищым ябжъэмыешхохэм къызяпщэхэкӏэ, чӏылъэм тетхэр сыхьатмыгъо ежьэщтых, сыхьатмыгъо ежьэщтых, сыхьатмыгъо ежьэщтых. Ябгъонэрэшъхь. Етӏанэ ятфэнэрэ мэлэӏичыр ибжъэмыешхо къепщагъ. Джащыгъум уашъом къикӏэу, чӏылъэм къехыгъэгъэ жъуагъор слъэгъугъэ. Етӏанэ чӏылъэм икуупӏэу чӏэ зимыӏэм ичӏэхьапӏэ иӏункӏыбзэ мэлэӏич горэм а жъуагъом ритыгъ. Жъуагъом чӏылъэм икуупӏэу чӏэ зимыӏэм ичӏэхьапӏэ ӏуихыгъ. Зыӏуехым, хьакушхом иӏугъо фэдэ ӏугъо къычӏэугъ. А чӏэхьапӏэм къычӏэугъэ ӏугъом тыгъэри уашъори ыгъэушӏункӏыгъэх. Етӏанэ мацӏэхэр ӏугъом къыхэкӏыхи чӏым къытехьагъэх. Чӏым искорпионхэм акӏуачӏэ фэдэ кӏуачӏэ яӏэнэу мэлаӏич горэм а мацӏэхэм аритыгъ. Чӏым иуцхэм, ичъыгхэм, чӏым икъэкӏыгъэхэм яягъэ арамыгъэкӏынэу Тхьэм ариӏуагъ. Тхьэм имыхъур зынатӏэ темыдзэгъэ цӏыф закъохэр ары яягъэ зэрагъэкӏын фэягъэр. Мацӏэхэм а цӏыфхэр агъэлӏэнхэу фитхэу щытыгъэхэп, мэзитфыкӏэ къин арагъэщэчынэу фитхэу щытыгъэ ныӏэп. А къинэу арагъэщэчыгъэр скорпионыр цӏыфым зеокӏэ къинэу ригъэщэчырэм фэд. А мафэхэм цӏыфхэр лӏэныгъэм лъыхъущтых, ау агъотыщтэп. Лӏэнхэуи фэещтых, ау лӏэныгъэр аӏэпыкӏыщт. Мацӏэхэм ятеплъэ цӏыфхэм заом фагъэхьазырыгъэ шыхэм ятеплъэ фэдагъ. Дышъэм хэшӏыкӏыгъэ танджхэм афэдэхэр ашъхьэхэм ателъыгъэх, анэгухэри цӏыфхэм анэгухэм афэдагъэх, ашъхьацхэр бзылъфыгъэ шъхьацхэм афэдагъэх, ацэхэри аслъаным ыцэхэм афэдагъэх. Яашъоджанэхэр гъучӏым хэшӏыкӏыгъэ ашъоджанэхэм афэдагъэх, атамэхэм макъэу апыӏукӏыщтыгъэр заом ежьэхэу шыкубэхэмрэ шыбэхэмрэ апыӏукӏырэ мэкъэшхом фэдагъ. Скорпионхэми кӏэхэр зэряӏэм фэдэу кӏэхэри яӏагъэх, кӏэхэми щэхэр апытыгъэх. А мацӏэхэм лъэкӏыныгъэ яӏагъ мэзитфыкӏэ цӏыфмэ къин арагъэщэчынэу. Ахэмэ пачъыхьэу яӏагъэр чӏылъэм икуупӏэу чӏэ зимыӏэм имэлэӏич ары. Ащ ыцӏэ джуртыбзэкӏэ Аваддон, урымыбзэкӏи Аполлион ары. Арэущтэу апэрэ сыхьатмыгъор блэкӏыгъ, джыри сыхьатмыгъуитӏу къэкӏощт. Етӏанэ яхэнэрэ мэлэӏичыр ибжъэмыешхо къепщагъ. Джащыгъум Тхьэм ыпашъхьэ щыт къурмэншӏыпӏэу дышъэм хэшӏыкӏыгъэм икъопиплӏымэ къарыкӏэу макъэ горэ зэхэсхыгъэ. А макъэм бжъэмыешхор зыӏыгъырэ яхэнэрэ мэлэӏичым риӏуагъ. Евфрат псыхъошхом дэжь щырапхыгъэ мэлэӏичиплӏыр шъхьафит шӏыжьхи тӏупщыжьых. Мы сыхьат дэдэм, мы мэфэ дэдэм, мы мэзэ дэдэм, мы илъэс дэдэм цӏыф пстэуми азыщанэ агъэлӏэнэу Тхьэм афигъэхьазырыгъэ мэлэӏичиплӏыр атӏупщыжьыгъэх. А шыудзэм хэтыгъэхэм япчъагъэ миллион шъитӏу хъущтыгъэх. Япчъагъэ зыфэдизыр зэхэсхыгъэ. Шыхэри шыухэри мырэущтэу къысфэлъэгъуагъэх, Ашъоджанэхэр машӏом фэдэу плъыжьхэу, шхъуантӏэхэу ыкӏи гъожьхэу ащыгъыгъэх. Яшыхэм ашъхьэхэр аслъанышъхьэхэм афэдагъэх. Шыхэм ажэхэми машӏо, ӏугъо, тхъомзашхъо къадэкӏыгъэх. Машӏоу, ӏугъоу, тхъомзашхъоу, а къинышхуищэу ашыхэм ажэхэм къадэкӏыгъэхэмкӏэ цӏыф пстэуми азыщанэ лӏагъэ. Шыхэм акӏуачӏэ ажэхэм адэлъыгъ, акӏэхэми ахэлъыгъ, сыда пӏомэ акӏэхэр блэхэм афэдагъэх, акӏэхэм шъхьэхэр апытхэу ахэмкӏэ яягъэ цӏыфхэм арагъэкӏыгъ. Ау къэнэгъэ цӏыфхэу а къинышхохэм ахэмылӏыхьагъэхэм, аӏэкӏэ ашӏыгъэ тхьэнэпцӏ шъо теплъэхэм акӏыб афагъэзэжьынэу адагъэп. Джынапцӏэхэр агъэлъэпӏэнхэм ауж икӏыжьыгъэхэп, дышъэм, тыжьыным, гъуаплъэм, мыжъом, пхъэм ахэшӏыкӏыгъэ тхьэ нэпцӏхэу зылъэгъун, зэхэзыхын ыкӏи къэзыкӏухьан зымылъэкӏхэрэр агъэлъэпӏэнхэми ыуж икӏыжьыгъэхэп. Джащ фэдэу ӏофхэу зыпылъхэу цӏыф укӏыным, ушхъухьаным, зинэ шӏэным, тыгъоным афыкӏэгъожьыгъэхэп. Япшӏэнэрэшъхь. Мэлэӏичымрэ зэгохыгъэ тхылъ цӏыкӏумрэ. Етӏанэ лъэкӏыныгъэ зиӏэу нэмыкӏ мэлэӏич горэ уашъом къехэу слъэгъугъэ. Ошъуапщэ горэ шъуашэу щыгъыгъ, лэгъупкъопсыри шъхьащытыгъ, ынэгуи тыгъэм фэдагъ, ылъакъохэри мэшӏопкъэухэм афэдагъэх. Тхылъ цӏыкӏу горэ зэгохыгъэу ыӏэкӏэ ыӏыгъыгъ. Лъэкъо джамбгъур хым хигъэуцуагъ. лъэкъо сэмэгури чӏым тыригъэуцуагъ. Аслъанхэр зэрэгъорхэрэм фэдэу мэкъэшхокӏэ къэкууагъ. Ар къызэкуом, ошъо шыблэ гъогъуиблымэ амакъэхэр къэӏугъэх. Ошъо шыблэ гъогъуиблымэ амакъэхэр къызэӏухэ ужым, стхынэу сыублэ пэтыгъ, ау уашъом къикӏэу макъэ горэм къыӏоу зэхэсхыгъ. Шыблэ гъогъуиблымэ къаӏуагъэхэр умытхыхэу ушъэфых. Етӏанэ мэлэӏичэу зы лъэкъо лъэныкъор хым хэзгъэуцуагъэу, адрэ лъэкъо лъэныкъори чӏым тезгъэуцуагъэу слъэгъугъагъэм ыӏэ джабгъу уашъом къыдиӏэтэягъ. Тхьэу егъашӏэм щыӏэу, уашъохэмрэ уашъохэм ащыӏэ пстэумрэ, чӏымрэ чӏым тет пстэумрэ, хымрэ хым хэс пстэумрэ къэзгъэхъугъэм ыцӏэкӏэ а мэлэӏичым тхьарыӏо ышӏи мырэущтэу ыӏуагъ. Уахътэу бэп къэнэжьыгъэр, ау яблэнэрэ мэлэӏичыр ибжъэмыешхо къызепщэщт мафэхэм Тхьэм ежьым фэлажьэрэ пегъымбархэм къызэрариӏуагъэм фэдэу игухэлъ шъэф ыгъэцэкӏэщт. Уашъом къикӏэу зэхэсхыгъэгъэ макъэр джыри зэ къэгущыӏэу къысиӏуагъ. Кӏуи, мэлэӏичэу зы лъэкъо лъэныкъо хым хэзгъэуцуагъэу, адрэ лъэкъо лъэныкъори чӏым тезгъэуцуагъэм ыӏыгъырэ тхылъ цӏыкӏоу зэгохыгъэр къыӏых. Арэущтэу мэлэӏичым ыдэжь сыкӏуи есӏуагъ, А тхылъ цӏыкӏур къысэт. Ма, къыосэты, шхы, къысиӏуагъ ащ, уныбэкӏэ дыджыщт, ау ужэкӏэ шъоум фэдэу ӏэшӏу хъущт. Тхылъ цӏыкӏур мэлэӏичым къыӏысхи сшхыгъэ, сыжэкӏэ шъоум фэдэу ӏэшӏоу щытыгъ, ау зысэшхым сыныбэ дыджы щыхъугъ. Етӏанэ мырэущтэу къысиӏуагъ, Хэгъэгу ӏаджыхэми, лъэпкъ ӏаджыхэми, бзэ ӏаджыхэми, пачъыхьэ ӏаджыхэми яхьылӏагъэу Тхьэм ежь игущыӏэхэу угу къырилъхьагъэхэу къэхъущт ӏофхэм яхьылӏагъэхэр цӏыфхэм ябгъэӏунхэ фае. Япшӏыкӏузэнэрэшъхь. Шыхьатитӏур. Етӏанэ мэлэӏич горэм шапхъэм фэдэу къамыл бэщ къыситыгъ. Кӏуи, Тхьэм иунэшхорэ къурмэншӏыпӏэмрэ къэши, ащ дэжьым Тхьэр щызыгъэлъапӏэхэрэр зыфэдизыр къызэгъашӏ къысиӏуагъ. Ау Тхьэм иунэшхо ыкӏыб щыт щагур къэпшынэу упымылъ, сыда пӏомэ Тхьэм а щагур хымэ лъэпкъхэм къафигъэнагъ. Ахэмэ мэзэ тӏокӏитӏурэ тӏурэм къэлэ лъапӏэр лъэгукӏэ аутэщт, Сэ сишыхьатитӏу лъэкӏыныгъэ ястыщт, ахэми шъыгъо щыгъынхэр ащыгъхэу, мэфэ минрэ шъитӏурэ тӏокӏищрэ Тхьэм ежь игущыӏэхэу агухэм къарилъхьэхэу къэхъущт ӏофхэм яхьылӏагъэхэр агъэӏущтых. Мы шыхьатитӏур чӏылъэм и Зиусхьан ыпашъхьэ ит зейтун чъыгитӏумрэ остыгъэ тетыпитӏумрэ ары. Зыгорэм иягъэ а шыхьатитӏум аригъэкӏынэу фаемэ, ахэмэ ажэ машӏо къыдэкӏызэ япыйхэр егъэкӏодых. Ахэмэ зиягъэ языгъэкӏынэу фаер джары зэрэлӏэн фаер. А шыхьатитӏум уашъор агъэпытэжьынэу тетыгъо яӏ. Тхьэм ахэмэ агухэм къарилъхьэрэ гущыӏэхэр къызыщагъэӏурэ мафэхэм къыщемыщхыжьынэу. Псыр лъы агъэхъунэу псыхэми тетыгъо афыряӏ, чӏылъэм сыд щыщырэ къиныр рагъэщэчынэуи сыдигъо фаехэми тетыгъо яӏ. Ахэмэ яшыхьатныгъэ заухкӏэ, чӏылъэм икуупӏэу чӏэ зимыӏэм къычӏэкӏырэ хьэкӏэ-къокӏэжъыр ахэмэ къатебэнэнышъ, къатекӏонышъ, къыукӏыщтых. Ахэмэ яхьадэхэр къэлэшхоу цӏыфым ти Зиусхьан къащым зыщытыраӏулӏагъэм иурам телъыщтых. А къэлэшхом Содом е Мысыр раӏо, нэмыкӏ мэхьанэ къырагъэкӏызэ. Хэгъэгу пстэуми, унэгъо лъэпкъ пстэуми, бзэ пстэуми, лъэпкъ пстэуми ащыщхэу цӏыфыбэ мэфищрэ ныкъорэм а хьадэхэм яплъыщтых, ау чӏалъхьажьынхэу адэщтэп. Дунаим тетхэр итӏур зэрэлӏагъэхэм пае гушӏощтых ыкӏи тхъэжьыщтых. Тынхэр зэфарагъэхьыщтых, сыда пӏомэ а пэгъымбэритӏумэ дунаим тет цӏыфхэм къин арагъэщэчыщтыгъэх. Ау мэфищрэ ныкъорэм ыужым Тхьэм ахэмэ щыӏэныгъэм ыпсэ къахилъхьажьи, тӏури алъакъохэм къатеуцожьыгъэх. Ахэр зылъэгъугъэ пстэури щынэгъошхом хэфагъэх. Етӏанэ а пегъымбаритӏум уашъом къиӏукӏырэ макъэ горэм къариӏоу зэхахыгъ. Мо шъукъыдэкӏуай ыӏоу, япыйхэр яплъызэ ошъуапщэм хэтхэу ахэр уашъом дэкӏоягъэх. А сыхьат дэдэм чӏылъэр лъэшэу къэсысыгъ, къалэм зы пшӏани зэхэтэкъуагъ. Арэущтэу чӏылъэр зэсысым цӏыф минибл лӏагъэх. Мыкӏодхэу къэнэжьыгъэхэри щынэгъошхом хэфагъэх, уашъом щыӏэ Тхьэм щытхъушхуи фашӏыгъ. Арэущтэу ятӏонэрэ сыхьатмыгъор блэкӏыгъ, ящэнэрэ сыхьатмыгъори къэкӏонкӏэ бэп иӏэжьыр. Яблэнэрэ бжъэмыешхор. Етӏанэ яблэнэрэ мэлэӏичыр ибжъэмыешхо къепщагъ. Джащыгъум мэкъэшхохэр уашъом къиӏукӏхэзэ къаӏуагъ. Ти Зиусхьанрэ ежьым и Христосрэ мы дунаем тетыгъошхо фыряӏэ хъугъэ, Тхьэр ары егъашӏэм тетыгъошхор зиӏэщтыр. Тхьамэтэ нахьыжъхэу нэбгырэ тӏокӏырэ плӏырэу Тхьэм ыпашъхьэ ятӏысыпӏэхэм атесхэм абгъэгукӏэ зырадзыхи, Тхьэр агъэлъапӏэзэ, мырэущтэу аӏуагъ. О лъэкӏыныгъэшхо зэкӏэ зиӏэ Зиусхьан Тхьэу, щыӏагъэу, джыри щыӏэм щытхъушхо пфэтэшӏы, сыда пӏомэ уилъэкӏыныгъэшхо къэпштагъэу тетыгъошхо зэрэуиӏэр къэбгъэнэфагъ. Хымэ лъэпкъхэр губжыгъэх, о уигубжи къэлъэгъуагъ. Джы лӏагъэхэм хьыкум затепшӏыхьащт уахътэр къэсыгъ. О къыпфэлажьэрэ пегъымбархэми, уицӏыф лъапӏэхэми, уищынагъо зыгу илъ цӏыфхэм цӏыкӏуми инми яфэшъуашэ ӏахьышӏур зябгъэгъотыщт уахътэри къэсыгъ, чӏылъэр зыгъэкӏодырэ цӏыфхэр о зыбгъэкӏодыщт уахътэри къэсыгъ. Ащ нэужым Тхьэм иунэшхоу уашъом щыӏэр зэӏухыгъэ хъугъэ, Тхьэм ежьыррэ цӏыфхэмрэ азыфагу дилъхьэгъэ зэзэгъыныгъэр къэзыушыхьатырэ пхъуантэри къэлъэгъуагъ. Етӏанэ пчыкӏэхэр къэлъэгъуагъэх, мэкъэшхохэри, шыблэм игъогъо мэкъэшхохэри къэӏугъэх, чӏылъэри къэсысыгъ, ошъушхохэри къехыгъэх. Япшӏыкӏутӏонэрэшъхь. Бзылъфыгъэмрэ блэгъожъымрэ. Етӏанэ уашъом нэшэнэ гъэшӏэгъонышхо горэ къыщылъэгъуагъ. Бзылъфыгъэ горэу тыгъэр шъуашэу зыщыгъэу, зылъакъохэр мазэм тетхэу, зышъхьэ телъ танджым жъогъо пшӏыкӏутӏур тетэу къэлъэгъуагъ. Бзылъфыгъэр лъэрмыхьэу щытыгъ ыкӏи сабый къыфэхъу зэхъум къинышхо хэфагъэти куощтыгъ. Етӏанэ нэмыкӏ нэшэнэ гъэшӏэгъон горэ уашъом къыщылъэгъуагъ. Блэгъожъ ин плъыжьэу шъхьибл зыпытэу бжъэкъуипшӏыри зытетыр къэлъэгъуагъ. Шъхьэ пэпчъ зы тандж телъыгъ. Ыкӏэкӏэ жъуагъохэм азыщанэ уашъом къыщырилъэшъуажьи чӏылъэм къыридзыхыгъэх. Блэгъожъыри бзылъфыгъэу сабый къызфэхъущтым ыпашъхьэ къиуцуагъ, сабыир къызэрэхъоу ыдырыным пае. Зы кӏэлэхъу къыфэхъугъ. Ащ дунаим тет лъэпкъ пстэури гъучӏ бэщкӏэ ыгъэӏорышӏэнэу щытыгъ. А сабыир Тхьэмрэ Тхьэм итӏысыпӏэ лъапӏэрэ адэжь даӏэтэягъ. Бзылъфыгъэм кӏитхъужьи, шъоф нэкӏым Тхьэм ащ щыфигъэхьазырыгъэ чӏыпӏэм кӏуагъэ. Ащ мэфэ минрэ шъитӏурэ тӏокӏищрэ щагъэшхэщт. Уашъом зао щыхъугъ, Михаилрэ ащ имэлэӏичхэмрэ блэгъожъым езэуагъэх, блэгъожъыри ащ имэлэӏичхэри ахэмэ къязэожьыгъэх. Блэгъожъыр Михаил пырикъугъэп, уашъомкӏи блэгъожъымрэ имэлэӏичхэмрэ чӏыпӏэ къафэнэжьыгъэп. Блэгъожъ иныр чӏылъэм къырадзыхыгъ, иблысэу ыкӏи шэйтанэу зыфаӏорэ блэжъэу дунаим тет цӏыф пстэури дэзыхьыхырэр ары. Ари ащ имэлэӏичхэри чӏылъэм къырадзыхыгъэх. Етӏанэ уашъом мэкъэшхо горэ къиӏукӏи мырэущтэу къыӏоу зэхэсхыгъ. Джы тымыкӏодэу ти Тхьэ тыкъигъэнэжьыгъ, джы ти Тхьэ илъэкӏыныгъэшхорэ итетыгъошхорэ къэлъэгъуагъэх, Тхьэм и Христос ыкӏочӏэшхуи къэлъэгъуагъ. Сыда пӏомэ тшыхэр зыгъэмысэу, Тхьэм ыпашъхьэ чэщи мафи ахэр щызыгъэмысэрэр чӏылъэм къырадзыхыгъ. Тшыхэр Шъынэм лъэу кӏэкӏыгъэмкӏи, Тхьэм игущыӏэхэм шыхьат зэрафэхъугъэхэмкӏи шэйтаным текӏуагъэх. Ахэр лӏэныгъэм игъунэгъу хъугъэхэми, ежьхэм апсэхэм ашъхьасыгъэхэп. Арышъ, шъо, уашъохэри, шъо, уашъохэм ащыпсэухэрэри, шъугушӏу. Ау шъо, чӏыри, хыри, сыхьатмыгъо шъуежьагъэх, сыда пӏомэ иблысыр къышъуфехыгъ, губжыныгъэшхо ыгу илъ, сыда пӏомэ ежь къыфэнэжьырэ уахътэр зэрэмакӏэр ешӏэшъ ары. Блэгъожъым ежь чӏылъэм къызэрадзыхыгъэр зелъэгъум, кӏэлэхъур къызфэхъугъэ бзылъфыгъэм ыуж ихьагъ. Бгъэшхом ытэмитӏу бзылъфыгъэм къыратыгъэх, блэжъым ыпашъхьэ икӏыжьынышъ, Тхьэм шъоф нэкӏым щыфигъэхьазырыгъэ чӏыпӏэм быбыным пае. Ащ илъэсищрэ ныкъорэ а бзылъфыгъэр щагъэшхэщт. Ащ дэжьым бзылъфыгъэр псым ригъэхьыным пае псыхъом фэдэу блэжъым ыжэ псыр къыдиутхыгъ. Ау чӏыр бзылъфыгъэм дэӏэпыӏи, ыжэ зэӏуихи, блэгъожъым ыжэ къыдиутхыгъэ псыхъор ришъугъ. Джащыгъум блэгъожъыр бзылъфыгъэм лъэшэу фэгубжи, бзылъфыгъэм къытехъукӏыгъэ нэмыкӏ бынхэу иӏэхэм язэонэу кӏуагъэ, Тхьэм иунашъохэр зыгъэцакӏэхэрэри, Исус Христос шыхьат фэхъухэрэри ары.